Ta' ngèdhing, Yan. Herman ngancu, Yan. Oh, èngghi, èngghi. Ngancu sè rajin apa sè kènè'? Ghi' dhigghâl èpabâli polè ka'dinto, Pak Pengendali, dân kaulâ standby ka'dinto. Sakalangkong. Assalamualaikum. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Èngghi, tarètan Pak Dahab sakalangkong masuknya, ngèrèng standby dhimèn. Daerah Kiburu, bingkèng Pak Dahab ganti. Bung Tomo bergabung. Suara Joker bisa dipantau, ganti. Jadi, abdhina maso'a. Abdhina maso'a juga terpantau bagus sekali. Èngghi, Mas Joker, selamat pagi. Laporan pada kekuatan final Anda 53, 55 saya monitor di kawasan Lenteng Barat dengan kualitas vokal medium treble. Demikian laporan dari saya, ganti. Terima kasih atas laporannya. Nanti masalahnya ini belum dimulai absen, sehubungan mau anu ini keluar, jadi terpaksa absen ini saya mau ikutan standby. Aduh, jadi jangan absen saja, dibawa pesawatnya, monitor walaupun di tengah sawah. Saka'dinto, Mister Opet. Dari mana ini? Gending Utara, seputaran Mister Opet, ganti. Lah. Èngghi, bingkèng apa, Mister Opet Kiburu, ganti. Bung Tomo bergabung. Joker, joker, joker. Ka'dinto. Ghi jhâ' karo absen, ghibâ pesawatta, monitor, walaupun di mana pun. Saka'dinto. Gending Utara sampèyan, ganti. Ini tempatnya di Desa Larangan, Denpasar. Èngghi, Mas Joker, aduh, kaloppaè, èngghi, jhâ' rèng abâng seppo kana'. Pal pelpol. Èngghi, ngèrèng, katoran standby dhimèn. Bingkèng Mas Joker, ganti. Engko' maso' tekane kènè' pancaran. Warahmatullahi wabarakatuh. Fendi Irawan yang ada di sekitar Tuak Labuh bergabung. Tomo bergabung di Karai. Èkèdhing endi, Kedhu? Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Mas Fendi Irawan di Karai, èkèdhing, èkèdhing tarètan. Di samping Bung Tomo, di Tuak Labuh juga sudah bagus. Saka'dinto, ngèrèng manabi standby, standby dhimèn. Bung Tomo, ganti. Assalamualaikum. Waalaikumsalam, èngghi. Èngghi, pasèra ka'dinto? Ganti. Namanya Ferry, di Ganding juga bergabung. Iya, Mas Ferry. Bagus pada kesempatan pagi hari ini punya sampean. Halus mulus tanpa roaming dengan kualitas vokal bass medium treble kempel, artinya bisa diajak anu lah, tracking-tracking kana'-kana'. Demikian pada pancaran masih kurang bagus, 59 saya terima di kawasan Lenteng Barat. Saka'dinto Mas Ferry ganti. Cè' nya'-bânnya'. Nyaman nongko, tarètan. Roger. Ki Kang Indra, Kelangkong. Pamaso' polè. Assalamualaikum. Mas Ferry, standby dhimèn panjhennengngan, bâdâ sè assalamualaikum. Waalaikumsalam, pasèra ka'dinto ganti. Lagu yang dimasukkan. Betul, bersama Menlut di Mandala Al-Karawi mau bergabung, kaator polè. Èngghi ada dua station juga Manlut. Èngghi tarètan sakalangkong Manlut atas hadirèpon pada pagi ka'dinto, pada kualitas pancaran 59 juga, 57 terkadang. Kalau di Sentak itu tadi 57 karena turun untuk sinyal. Demikian, Bang Lut, informasinya dari saya. Saputaran ganti. Lanjut, dilanjut. Standby, kaator polè. Ih, kalangkong. Ator sampè' dhimèn. Waalaikumsalam, pasèra ka'dinto ganti? Sèng nong mesem, sèng nong mesem, aku Adam, Roger. Oke, Mas Bolang, terima kasih banyak, sudah bagus. Anda punya 60 dB, saya terima di Renteng karena kan lokal itu. Dengan kualitas vokal kurang begitu memuaskan karena masih tenggelam. Demikian informasi dari saya. Ketimbang pancaran dan modulasi lebih tenggelam. Saka'dinto tarètan ngèrèng sampè' dhimèn. Bâdâ polè? Assalamualaikum. Kacong Karai bergabung. Tiga Station. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Ngèrèng tong-sèttong. One by one. Hehe, ganti. Dina si maso' ka'dinto ganti. Ki lerres ka'dinto ganti. Masih maso'. Bana. Demikian izin tarètan. Demikian. Sè maso' dâri ka'dimma nèka? Sapa sè ara nyaman? Ganti. Abdhina Aka è Rumbia Tèmor. Ètarèma sanapa ènggi? Ada jalan untuk kekuatan pancaran bagus, 60 dB saya terima di sini, di Lenteng Barat, Mas Aka. Padahal kita setiap hari sudah ber-GSU nih. Cuman belum hafal dengan kualitas vokalnya. Dengan ciri khas vokalnya belum hafal gitu, Mas Aka, Roger. Sore kalangkong. Ghi dilanjut, sè laèn pamaso'. Ghi ngèrèng è bingkèng Mas Aka. Mè' bâdâ polè ganti. Assalamualaikum, Bang Indra. Kacong Karai bergabung, standby. Assalamualaikum, Susi Karai bergabung, standby. Jarada Tiga Station, tadi paling besar ada Opelan, mau standby, monggo Mas Opelan, standby dhimèn. Bingkèngngaghi, Bro, Mas Opelan ganti. Mas Ahmad Gading, standby. Gading, Gading, sareng pasèra ka'dinto ganti. Adam Al-Karawi, Roger. Mas Adam di Al-Karawi. Kurang maksimal pada pancaran panjhennengngan, hanya terima dua titik di sini saya. Demikian saudaraku, Mas Adam di Karai, Roger. Terima kasih, standby. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Go ahead. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Èngghi kator Mas Adam, standby dhimèn panjhennengngan. Sareng pasèra ka'dinto? Pak Go Ahead ganti. Go ahead, go ahead, Roger. Èngghi Pak Go Ahead. Dhimèn manabi ghi bahasa neng 80-an, go ahead itu silakan. Go ahead gitu. Ataupun Roger. Pak Go Ahead, è ka'dimma ka'dinto, ganti. Kaulâ di laona sampèyan sakonè', Roger. Bâ'na. Bilâ pora korèng? Oh, anu, lah. Pak Go Ahead, tao bâ' ka Go Ahead sampèyan. Bilâ pora bârâ'? Pora bârâ' ca'na Go Ahead. Iyâ. Pas aobâ panjhennengngan. Ganti. Go ahead, go ahead, go ahead. Lanjut, lanjut. Masih cè' ramèn lagi. Assalamualaikum, go ahead. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Sareng pasèra ka'dinto ganti? Oh, èngghi, èngghi kedengaran, cuman agak keriwis ya di pesawat saya. Demikian, padahal sudah yang paling tinggi antenanya yang saya pergunakan pun juga paling bagus monitornya. Cuman punya saya, punya sampean kurang begitu maksimal saya terima di Lenteng Barat. Begitu ganti. Assalamualaikum. Waktu sudah menunjukkan jam 5.90 menit, berarti 20 menit ke depan kita masih ada waktu. Nyo'on izin Kè Amar, manabi ghi' monitor, ganti. Oke, oke, ngèrèng. Oke, nyo'on cangkolang ka'dinto. Lanjut ajunan bisaos. Ngèrèng. Lanjut, Kè. Assalamualaikum. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Èngghi, Mas Indra, èngghi. Atos langkong, ngèrèng ghântèyan. Ada tak begitu, anu, tegang. Nyantai-nyantai. Èngghi ngèrèng. Manabi panjhennengngan bhâdhi Alhamdulillah. Ghi mator sakalangkong. Kaator polè è bingkèngngèpon Mas Indra. Assalamualaikum, Bang Amar. Kacong Karai bergabung, standby. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Èngghi, Mas Kacong Karai. Alhamdulillah. Saè paghi mangkèn punya panjhennengngan. Maklum jhâ' rèng semma'. Ghi mator sakalangkong, selain bergabung, barangkali ada sesuatu, ngèrèng kaator. Punten, dilanjut, dilanjut. Nèser sè laèn nèka, mè' ta' mèlo absenan saka'dinto untuk Bang Amar. Èngghi, mator sakalangkong untuk Kacong Karai, pengertianèpon. Ngèrèng kaator standby. Pokol 5 lèbât 31, berarti korang 14 menit untuk kita menuju Qauliyah 371. Èngghi, kaator polè è bingkèngngèpon Mas Kacong Karai. Assalamualaikum. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Pangandian mau bergabung. Assalamualaikum, ya Mar. Orèng Dâjâ ka'dinto gabung, manang, Du. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Ada tiga station èngghi. Sè terakhir barusan Bang AR, pas sebelumnya Bang AR Pamandian, mohon maaf mon salah. Yang pertama, tidak jelas siapa operatornya, ngèrèng sè dâ'-adâ' sè ta' jelas operator mengulang kembali pasèra ka'dinto ghâdhi. Kaulâ, oke. Assalamualaikum. Èngghi, untuk assalamualaikum, èngghi terpantau. Èngghi, lerres panjhennengngan. Assalamualaikum. Kan ka'dinto Pangandian mau bergabung, Talaga ghândhi. Èngghi, mator sakalangkong, Pangandian sè bâdâ Talaga, gabungnya pagi mangkèn. Malar moghâ panjhennengngan sadhâjâ tetep sehat wal afiat. Ngèrèng kaator standby. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh, Bang AR sè bâdâ neng è Sotera bersama keluarga, mator sakalangkong gabungnya. Mudah-mudahan sehat wal afiat, ngèrèng kaator standby. Di belakang Bang AR, ngèrèng kaator polè. Tidak sempurna saya monitor, mohon bantuan, mungkin rekan yang lain bisa membantu saya. Standby. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Yang standby pasèra, Bapak? Kaulâ, Bang Amar. Mas Firman, korè'? Èngghi, èngghi. Buh, banyak perubahan mangkèn nèka. Bâdâ nè' sakonè', Mas Firman. Èngghi, Mas Firman, kadhi napa padâ saè sadhâjâ abit ta' pangghi bân Mas Firman ghândhi? Alhamdulillah sehat, Bang Amar, èngghi kalangkong. Kalangkong, Bang Amar, atas bantuanna. Ka'dinto giliran. Empèyan mangkèn ghâllu. Dhâggi' empèyan teppa' odur, kaulâ ghândhi. Sè ka'dinto. Saè ghândhi. Èngghi, Mas Firman, mator sakalangkong, ngèrèng panjhennengngan so-ngaso ghâllu. Èngghi sè ka'dinto ghântèyan, biar tidak terlalu tegang. Siapa saja yang punya kesempatan, bisa aja untuk mengendalikan frekuensi ini dalam rangka siap-siap untuk ikut Qauliyah 371. Èngghi, mator sakalangkong, Mas Firman. Ngèrèng kaator standby. Di belakang Mas Firman, kaator polè. Assalamualaikum. Lennang Bârâ' bergabung, Bang Amar, ghândhi. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Pasèra ka'dinto, Pak? Bawa kemerotok sakonè'. Kurang jelas operator ghândhi. Assalamualaikum, Bang Amar. Iqbal ikutan standby. Iqbal yang ada di Lenteng Bârâ', mator sakalangkong. Salam untuk semua keluarga. Moga-moga sehat wal afiat. Èngghi ngèrèng kaator standby. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Kayaknya ada Mas Henry, betul? Sakalangkong, Mas Henry. Ampon terpantau sè panjhennengngan. Harapan mudah-mudahan sadhâjâ keluarga kondisièpon sehat wal afiat, setia dan istiqomah dengan 371. Mator sakalangkong, Mas Heri, karena waktu ampon sajân mepet, ngèrèng kaator standby panjhennengngan. Bingkèngèpon Mas Henry kaator polè. Assalamualaikum, Ki Amar. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Ada dua stesen benturan, ya. Yang pertama terpantau sempurna, kemudian di belakangnya hanya kedengaran ahnya. Ya, yang pertama, yang sempurna, pasèra operator ghântè. Èngghi, mator sakalangkong sabellunna Kang Santri ikutan standby, Ki Amar. Sè andi' rabesen. Èngghi, Kang Santri, mator sakalangkong. Gabungnya di pagi mangkèn. Ngèrèng kaator standby dhimèn panjhennengngan. Mudah-mudahan tetap sehat walafiat bersama keluarga. Bang Santri sè bâdâ è Kalabuan Lao'. Ngèrèng kaator standby. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Di belakang Bang Santri, pasèra ka'dinto ghântè. Terpantau Bapak, cuma ngasuaknya yang ada. Jadi ada rekan yang lain yang bisa membantu saya, silakan. Mangkèn kaulâ bhânto. Pasèra, Pak? Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Bhâdhân kaulâ abhânto, pasèra sè salam ghi' bhuru? Oh, anu, Bang Amar, bâdâ rekan lokal ka'dinto, Bang Amar. Mas Roy Lembung Bârâ' ka'dinto. Jhughân Karang Sabu è tèmoran, Bang Amar. Oke, mator sakalangkong Mas Firman untuk Karang Sabu ya. Salam jumpa kembali, walaupun harus dibantu Mas Firman. Salam untuk semuanya, ngèrèng kaator standby, jhughân Mas Roy. Saporana. Ya, perangkat nè'-kènè'an. Tuh, tak bisa menerima dengan sempurna, iki. Untuk Mas Firman, juga Mas Roy dan Karang Sabu, mator sakalangkong ngèrèng kaator standby. Bingkèngèpon tiga rekan ngèrèng kaator polè. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh, Bapak. Kayaknya sedikit bawa ngedheng ini. Ya, mohon dikoreksi, Pak. Èman-èman perangkatnya. Pasèra ka'dinto ghântè? Toyib di Lenteng, Mas. Di Lenteng, operator pasèra ghântè? Bang Toyib, Mas Amar. Toyib, èngghi Mas Toyib, mator sakalangkong. Kadhi napa padâ saè sadhâjâ keluarga? Alhamdulillah, saè sadhâjâ. Standby monitor, Mas Amar. Èngghi, mator sakalangkong untuk Mas Toyib sareng sadhâjâ keluarga. Moghâ-moghâ ghi' kaparèngnga sehat wal afiat, ngèrèng kaator standby. Bingkèngèpon Bang Toyib sè bâdâ è Lenteng ngèrèng kaator polè. Assalamualaikum, Bang Amar. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Èngghi, pasèra ka'dinto ghântè? Ka'dinto Dalil Rombia Timur, gabungan standby. Dalil sè bâdâ Rombia Tèmor, bhâghus sè panjhennengngan. Di monitor bhâdhân kaulâ sempurna sekali. Cleaning suaranya dan semuanya sempurna. Mator sakalangkong, Mas Dalil. Saputar dhimèn kadhi napa padâ saè sadhâjâ ghântè? Assalamualaikum. Alhamdulillah. Mator sakalangkong Mas Dalil, ngèrèng kaator standby. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Pasèra ka'dinto ghântè? Dahab, terro ngènjhâma ka'dinto. Dahab sè bâdâ Lenteng Lembung, èngghi mator sakalangkong, ngèrèng kaator Mas Dahab. Oke. Assalamualaikum. Jadid otabâ Jadida monitor èngghi. Manabi monitor sè neng kanto nelpon ka kaulâ, kaulâ nelpon ta' maso' polana ka'dinto. Assalamualaikum. Assalamualaikum. Ki Amar, standby. Assalamualaikum. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Èngghi, Ki Dahab, mator sakalangkong, ngèrèng kaator standby. Ada dua rekan kayaknya, è bingkèngnga Mas Dahab. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Pasèra operator ghântè? Assalamualaikum. Abdhina Regen Rombia Tèmor, gabungan standby. Assalamualaikum. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Èngghi Mas Regen, mator sakalangkong gabungnya. Salam untuk semua keluarga. Samoghâna sehat wal afiat. È bingkèngèpon Mas Regen, waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Pasèra operator? Operator Dias ka'dinto, salam dâ' sadhâjâ keluarga. Keamanan Santri Putri seumur hidup, standby. Langkong Kak Dias sè bâdâ Gili Genteng. Ngatorè salam dâ' sadhâjâ keluarga, ngèrèng kaator standby. Alhamdulillah, manabi ampon aman. Kaator polè, waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Ada suara agak kecil, agak tenggelam. Silakan untuk mengulang kembali, siapa operator, Bapak? Assalamualaikum. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Èngghi pasèra ka'dinto? Janggu di Rumbio Timur bergabung langsung standby. Sakalangkong untuk Ki Janggu sè bâdâ Rumbio Timur, ngatorè salam dâ' sadhâjâ keluarga, samoghâna sehat walafiat. Ngèrèng kaator standby, è bingkèngèpon Ki Janggu. Ngèrèng kaator polè, karè 9 mennit ghântè. Assalamualaikum. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh, pasèra ka'dinto? Robert nyeka'aghi buku, Roger. Mister Robert, èngghi mator sakalangkong, salam untuk sekeluarga, samoghâna sehat walafiat, setia tor istiqomah dengan kaulâ 371. Kaator standby, Mister Robert. È bingkèngèpon Mister Robert, kaator polè. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Pasèra ka'dinto, Bapak? Zen. È bingkèng Kang Zen èngghi, mangkèn dhimèn. Èngghi sè bilâ pora mator sakalangkong. Gabungnya di pagi mangkèn. Ngèrèng kaator standby. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Kang Zen, betul? Èngghi, betul, bhender pora ghântè. È ka'dimma ka'dinto posisèpon, Bang Zen? Dâjâ Songay bilâ pora bârâ' gitu, Roger. Songay bilâ pora bârâ'. Èngghi mator sakalangkong, Mas Zen. Salam untuk semua keluarga, sehat walafiat tentunya. Ngèrèng kaator standby, karena bâkto ampon sajân mèpèt. Korang 8 mennit, gitu. Kaator polè, è bingkèngèpon Mas Zen. Assalamualaikum, Bang Amar. Al-Barokah catet, Kè. Ikutan rowa long-polong è sowarghâ paghi'. Lanjut, standby. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Ada dua station èngghi, sè adâ'na Kè Barokah. Kurang jelas pasèra operatorèpon. Sè Kè Barokah ampon jelas èngghi, Kè. Malar moghâ kita bersama-sama ghu'-lagghu' neng è ajunanna Allah. Èngghi ngèrèng kaator standby. Sabellunna Kè Barokah ngèrèng kaator polè, nyo'ona maaf, ngulang kembali. Assalamualaikum warahmatullahi. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Èngghi pasèra ka'dinto ghântè? Dengan Mas Zainul, Ganding Selatan, gabungan standby. Zainul di Ganding Selatan, mator sakalangkong gabungnya, saè sè panjhennengngan, cuma ghellâ' kena benturan. Ngèrèng kaator standby, samoghâna sehat walafiat sareng keluarga. È bingkèng Mas Inul, Rumbio Timur, ada suara agak kecil dan tenggelam. Silakan mengulang kembali. Bapak Ahdi, selamat pagi. Assalamualaikum. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Bapak Ahdi, betul? Ya, betul, Bapak Ahdi di Betaal. Standby. Èngghi mator sakalangkong Pak Ahdi, sè bâdâ neng Betaal. Salam untuk semua keluarga. Samoghâna sehat walafiat. Ngèrèng kaator standby. Masih ada waktu tinggal 7 menit. Silakan, rekan. Mas Riki di Ganding ikutan standby. Assalamualaikum. Yang di Sumenep, tepatnya di Bâbâlân, ikutan standby. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Ada dua rekan, ya. Yang pertama, kurang jelas operatornya karena benturan tadi. Yang jelas, Mas Jeffrey yang ada Bâbâlân. Salam untuk Kang Wahid, Aper. Èngghi mator sakalangkong Mas Jeffrey. Mudah-mudahan sadhâjâ keluarga tetap sehat walafiat. Ngèrèng kaator polè standby. Sabellunna Mas Jeffrey, ghellâ' pasèra ka'dinto, Bapak? Mas Riki di Ganding ikutan standby. Riki di Ganding, di mana Gandingnya Pak Sariki ghântè? Nah, di Gandingnya Utara, Larangan, standby. Èngghi mator sakalangkong Pak Sariki, ngèrèng kaator standby. Semoga sadhâjâ keluarga tetap sehat walafiat. Masih ada waktu tinggal 5 menit, kaator polè. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Bagus sekali untuk Dâjâ Gunung èngghi. Bang Adi, betul? Alhamdulillah, Mas Abi. Èngghi, mator sakalangkong, Mas Abi. Salam dâ' sadhâjâ keluarga. Arpan, moga-moga kita semuanya selalu dalam lindungannya. Mator sakalangkong, Mas Abi, kaator polè. Masih ada sisa waktu untuk di belakang Mas Abi. Bukan Mas Abi. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Pasèra ka'dinto, Bapak? Mansur dari Vilapora. Saya Kuning. Saporana pola mè' bâdâ kanca sè bisa monitor kalabân samporna. Ngèrèng nyo'ona bhântowan. Assalamualaikum. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Pasèra ka'dinto, Bapak? Romi, Vilapora Bârâ'. Betul? Romi, Romi. Oke, Mas Romi, Vilapora Bârâ'. Mator sakalangkong. Oke, è ka'dimmana Pak Kades Vilapora Bârâ' kadhi? Kadhujâ, kadhujâ, Pak Kades. Oke, mator sakalangkong untuk Bapak yang ada di Vilapora Bârâ', ngèrèng kaator standby, masih ada waktu tinggal 4 menit, kaator polè. Assalamualaikum. Lasem di sini gabungan. Assalamualaikum, Ki Amar, orèng saudara ikutan juga. Ganti. Assalamualaikum. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Ada Kè Lasem, mator sakalangkong Kè Lasem. Sempat agabung pagi mangkèn. Samogana ghi' tettep sehat wal afiat, ngatorè salam dâ' sadhâjâ keluarga, ngèrèng kaator standby. Juga waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh, Kang Adi sè bâdâ neng Sodara bersama keluarga, mator sakalangkong gabungnya. Mudah-mudahan kita jumpa darat di lain waktu dan kesempatan. Ngèrèng kaator standby. Masih ada waktu 3 menit, kaator polè. Assalamualaikum, Bang Amar. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Pasèra ka'dinto, Bapak? Saot bergabung, Lembung Bârâ'. Dârâ Saot, Lembung Bârâ'. Alhamdulillah, bagus sekali saya terima. Mator sakalangkong gabungnya. Salam untuk semua keluarga. Ngèrèng kaator standby. Masih ada waktu 2 menit. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Vicky Lentang Bârâ' Patoghuna Lorong bergabung standby. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Go ahead. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Ada dua station, Lenteng Bârâ' sè bâdâ neng pèngghir lorong, mator sakalangkong gabungnya. Salam untuk semua keluarga. Juga waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh, Mas Gohet di Bilpor, Bilbar, Vilapora Bârâ'. Mator sakalangkong untuk Mas Gohet dan semua keluarga. Salam semuanya. Ngèrèng kaator standby. Mungkin satu rekan lagi ya. Mohon maaf karena waktunya sudah nyampe. Silakan. عن أبي الدرداء رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: فضل العالم على العابد كفضل القمر ليلة البدر على سائر الكواكب، وإن العلماء ورثة الأنبياء، وإن الأنبياء لم يورثوا دينارا ولا درهما، وأورثوا العلم، فمن أخذه أخذ بحظ وافر. الصبح بدا. من طلعته، والليل دجا من وفرته، فاق الرسل فضلا وعلا، أهدى السبل لدلالته. فاق الرسل فضلا وعلا، أهدى السبل لدلالته. كنز الكرم عذب الكلم، هادي الأمم لشريعته، أزكى النسب أعلى الحسب، هو خير نبي في أمته. أزكى النسب أعلى الحسب، هو خير نبي في أمته. الصبح بدا، الصبح بدا، الصبح بدا من طلعته. الصبح بدا، الصبح بدا، الصبح بدا من طلعته. سعت الشجر، نطق الحجر، شق القمر بإشارته. جبريل أتاه ليلة أسرى، والرب دعاه لحضرته. جبريل أتاه ليلة أسرى، والرب دعاه لحضرته. نال الشرفا والله عفا عما سلفا من أمته، فمحمدنا هو سيدنا، فالعز لنا لإجابته. فمحمدنا هو سيدنا، فالعز لنا لإجابته. الصبح بدا، الصبح بدا، الصبح بدا من طلعته. الصبح بدا، الصبح بدا، الصبح بدا من طلعته. الصبح بدا من طلعته، والليل دجا من وفرته، فاق الرسل فضلا وعلا، أهدى السبل لدلالته. فاق الرسل فضلا وعلا، أهدى السبل لدلالته. كنز الكرم عذب الكلم، هادي الأمم لشريعته، أزكى النسب أعلى الحسب، هو خير نبي في أمته. أزكى النسب أعلى الحسب، هو خير نبي في أمته. الصبح بدا، الصبح بدا، الصبح بدا من طلعته. الصبح بدا، الصبح بدا، الصبح بدا من طلعته. سعت الشجر، نطق الحجر، شق القمر بإشارته. جبريل أتاه ليلة أسرى، والرب دعاه لحضرته. جبريل أتاه ليلة أسرى، والرب دعاه لحضرته. نال الشرفا والله عفا عما سلفا من أمته، فمحمدنا هو سيدنا، فالعز لنا لإجابته. فمحمدنا هو سيدنا، فالعز لنا لإجابته. الصبح بدا، الصبح بدا، الصبح بدا من طلعته. الصبح بدا، الصبح بدا، الصبح بدا من طلعته. الصبح بدا من طلعته، والليل دجا من وفرته، فاق الرسل فضلا وعلا، أهدى السبل لدلالته. فاق الرسل فضلا وعلا، أهدى السبل لدلالته. كنز الكرم عذب الكلم هادي الأمم لشريعته، أزكى النسب أعلى الحسب، هو خير نبي في أمته. أزكى النسب أعلى الحسب، هو خير نبي في أمته. الصبح بدا، الصبح بدا، الصبح بدا من طلعته. الصبح بدا، الصبح بدا، الصبح بدا من طلعته. سعت الشجر، نطق الحجر، شق القمر بإشارته. جبريل أتاه ليلة أسرى، والرب دعاه لحضرته. جبريل أتاه ليلة أسرى، والرب دعاه لحضرته. نال الشرفا والله عفا عما سلفا من أمته، فمحمدنا هو سيدنا، فالعز لنا لإجابته. فمحمدنا هو سيدنا، فالعز لنا لإجابته. الصبح بدا، الصبح بدا، الصبح بدا من طلعته. الصبح بدا، الصبح بدا، الصبح بدا من طلعته. الصبح بدا من طلعته، والليل دجا من وفرته، فاق الرسل فضلا وعلا، أهدى السبل لدلالته. فاق الرسل فضلا وعلا، أهدى السبل لدلالته. كنز الكرم، عذب الكلم، هادي الأمم لشريعته، أزكى النسب، أعلى الحسب، هو خير نبي في أمته. أزكى النسب، أعلى الحسب، هو خير نبي في أمته. الصبح بدا، الصبح بدا، الصبح بدا من طلعته. الصبح بدا، الصبح بدا، الصبح بدا من طلعته. سعت الشجر، نطق الحجر، شق القمر بإشارته. جبريل أتى ليلة أسرى، والرب دعاه لحضرته. جبريل أتى ليلة أسرى، والرب دعاه لحضرته. نال الشرفا والله عفا عما سلفا من أمته، فمحمدنا هو سيدنا، فالعز لنا لإجابته. فمحمدنا هو سيدنا، فالعز لنا لإجابته. الصبح بدا، الصبح بدا، الصبح بدا من طلعته. الصبح بدا، الصبح بدا، الصبح بدا من طلعته. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. وبه نستعين على أمور الدنيا والدين. والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وعلى آله وأصحابه أجمعين. أصبحنا وأصبح الملك لله، وأمسينا وأمسى الملك لله رب العرش العظيم. اللهم بك أصبحنا وبك أمسينا وبك نحيا وبك نموت وإليك النشور. اللهم اجعل صباحنا صباح الصالحين ومساءنا مساء الصالحين. اللهم ارزقنا خير الصباح وخير المساء وخير القضاء وخير القدر. ونعوذ بك من شر الصباح وشر المساء وشر القضاء وشر القدر. أصبحنا في أمان الله وأمسينا في جوار الله. اللهم اجعل أول يومنا هذا صلاحا وأوسطه نجاحا وآخره فلاحا. اللهم هب لنا قولا صادقا وعملا صالحا وفرجا عاجلا. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما. اللهم افتح لنا أبواب حكمتك وانشر علينا من رحمتك وامنن علينا بالحفظ والفهم. اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه، وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه وابتعاده. اللهم إنا نسألك نفسا مطمئنة تؤمن بلقائك وترضى بقضائك وتقنع بعطائك. برحمتك يا أرحم الراحمين، يا أرحم الراحمين، يا أرحم الراحمين. اللهم لا سهل إلا ما جعلته سهلا، وأنت تجعل الحزن إذا شئت سهلا. اللهم اجعل أفضل الصلوات وأنمى البركات وأزكى التحيات في جميع الأوقات على أشرف المخلوقات، سيدنا ومولانا محمد أكمل أهل الأرض والسماوات، وسلم عليه يا ربنا أزكى التسليمات في جميع الحضرات واللحظات. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه صلاة عبد قلت حيلته ورسول الله وسيلته وأنت لها يا إلهي، ولكل كرب عظيم، وفرج عنا ما نحن فيه بسر بسم الله الرحمن الرحيم. Amma ba'du, para pendengar, para pencinta setia Qauliyah 371 sè bhâdhân kaulâ molja'aghi. Wabil akhas sadhâjâ para ulama, para kiai, makaè, kiaji, guru ngajhi. Jhughânan sadhâjâ para ustad, èbhu nyai, jhughân para ustadzah sè sadhâjâna bhâdhân kaulâ molja'aghi. Ca-kanca tor jhughân tan-tarètan sè istiqomah otabâna aktif setiap pagi memperluas pancaran Qauliyah 371 ka'dinto. Saè sè èpancar ulang melalui frekuensi 2 meteran. Èpancar ulang lèbât frekuensinya RPU Angkasa. 14639, otabâna RPU sè bâdâ neng è daerah Pasongsongan, daerah Sodder. Frekuensi 14828, manabi bisa on air hari ini, pagi ini. Katanya kemarin tidak on air. Dâ' ka sadhâjâna sè ngastanè tor sè ngator operatorèpon, sè jelas bhâdhân kaulâ ngatorraghi sakalangkong. Sadhâjâna bhâdhân kaulâ molja'aghi, ca-kanca jhughân sè memperluas pancaran ka'dinto melalui FM radio otabâna melalui internet Sentarios. Sè sadhâjâna mudah-mudahan aktif. Dâ' ka operatorèpon dhân kaulâ ngatorraghi sakalangkong. Tor dâ' ka sadhâjâna sè abhânto ngatorraghi sakalangkong. Sakalangkong, sakalangkong sè sangat bânnya'. Jhughânan sè langsung memperluas pancaran Qauliyah 371 ka'dinto melalui pengeras-pengeras suara, melalui speaker. Nèka sè palèng rajâ risikona nèka. Karna kabhâghusân nèka malarat sè ta' berisiko. Kabhâghusân nèka sè tadâ'â tantanganna nèka malarat, sè tadâ'â rintanganna nèka malarat. Dhâddhi mon dhâri ca-kanca sè abhântowaghi memperluas pancaran Qauliyah 371 lèbât frekuensi, panèka laghi' napa? Ya, berisiko juga sih. Coma ta' akadhi risikona memancarluaskan Qauliyah 371 melalui pengeras-pengeras suara. Nah, menawi melalui pengeras suara nèka, nèka pangghi nè, Ma'. Dhâddhi mon bâdâ orèng sè ta' senneng ka dhâbu-dhâbu, orèng-orèng sè ta' senneng ka dhâbu-dhâbun sè saè maksudnya. Orèng sè ta' senneng ka kalimat-kalimat molja. Nèka mèreng speaker nèka terganggu, Ma'. Mèreng speaker nèka terganggu. Coma èngghi moghâ-moghâ bhunten. Moghâ-moghâ sanaosa ta' mèrengngaghi, jhughân moghâ-moghâ andi'â rassa lebur saos, andi'â rassa senneng saos. Mèghâ ta' mèrengngaghi. Ghi jhughân saporana dâ' ka sè merasakan terganggu, nah. Terutama sè andi' mano'-mano' nèka. Mon pagi-pagi ampo nyarè sennengnga ngèdingngaghi suara-suara burung. Suara-suarana mano' nèka. Tapè bâdâ pengeras suara Kolia 371 ampo èganggu nèka. Coma moghâ-moghâ sadhâjâna sami-sami kèngèng karidhoan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Amin, amin, ya rabbal alamin. Sè sadhâjâna jhughân bhâdhân kaulâ mator sakalangkong. Jhughân sadhâjâna bhâdhân kaulâ molja'aghi. Ngèrèng para sadhâjâ pencinta pendengar Kolia 371, kaangghuy sami-sami ngènga'ana polè kalabân èajhâk kaangghuy bisa sot-ngosot kaodi'na abâ' sè bânnya' sar-kasarra nèka. Sot-ngosot kaodi'ân nèka sè bânnya' gheddhâ'na nèka. Lebbi-lebbi kaulâ bân panjhennengngan andi' gheddhâ'na atè. Torè sot-kosot atè kaulâ bân panjhennengngan. Sot-kosot sadhâjâna pola tèngka kaulâ bân panjhennengngan sè empon la bânnya' gheddhâ'na bân kotorra bân kasarra. Kalabân areng-sarengnga partama mabânnya'a adzikkir tor enga' dâ' ka Allah. Mabânnya'a adzikkir dâ' ka Allah. Terutama kaulâ bân panjhennengngan sè ghi' ta' mangghi'i panangkal kowaddhâ ghudhâna sètan, panangkal kowaddhâ ghudhâna sètan, mè' pola kaulâ bân panjhennengngan sadhâjâ lèbât dzikkir panèka sètan pola pas buru. Sètan pola pas ondur, makè pas ta' buru kor ondur. Makè ta' pas buru pokon la ondur sanèka. Alhamdulillah, alhamdulillah, alhamdulillah. Karana dhâbuna Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, "Dzikrullahi hisnun minasy syayatin." Adzikkir dâ' ka Allah panèka dhâddhi pangaraksa dhâri ghudhâna-ghudhâna sètan. Dhâddhi pangaraksa dhâri ghudhâna-ghudhâna sètan. Mangkana sareng Ghustè Allah Subhanahu wa Ta'ala, kaulâ jhughân èparènta èpakon enga' dâ' ka Allah. Sè mesthè kodhu enga'. Liqaulihi subhanahu wa ta'ala, a'udzu billahi minasy syaithanir rajim, "Udzkurullaha qiyaman wa qu'udan wa 'ala junubikum." Kaulâ bân panjhennengngan èparènta dzikkir, èparènta enga' dâ' ka Allah Saè jheng-manjheng, saè ju'-toju', saè dung-tèdungan, saè bâkto malem, saè bâkto sèyang, saè neng dârâdân, saè neng saghârâ, saè neng dâlem parjhâlânan atau neng è po'-compo', saè bâkto soghi, saè bâkto laèp, saè bâkto sakè', saè bâkto sehat, saè bâkto neng è pè-seppèna atabâ neng è dhâng-paddhângnga. Pokokna setiap kaulâ bân panjhennengngan bâdâ neng è tèngka ponapa bisaos, kaulâ bân panjhennengngan jhâ' lopotè adzikkir dâ' ka Allah. Ca'èpon sè ampon la èdhâbuwâghi ghut-segghut, "Li'annal abdal mu'mina la yakhlu an ahwalin katsirah." Polana kita orèng mukmin nèka kadhi ponapa sè ta' mabânnya'a adzikkir dâ' ka Allah, sedangkan kaodi'ânna nèka sè èadhebbhina cem-macem. Sè èadhebbhina cem-macem. Kadhâng ngadhebbhin nè'mat, kadhâng ngadhebbhin malarat, kadhâng ngadhebbhin jembhâr, kadhâng ngadhebbhin rèkong, kadhâng ngadhebbhin masalah rèpot, kadhâng ngadhebbhin masalah ghâmpang, kadhâng la bânnya' tèngka. Ngadhebbhin kabhâghusân, ngadhebbhin kama'siyadhân. Panèka sadhâjâna jhâ' sampè' lopot dâri dzikkir dâ' ka Allah. Jhâ' sampè' lopot dâri dzikkir dâ' ka Allah. Ya, walaupun macem-macem dzikkirra, panèka pastè ta' padâ èngghi. Akadhi kaulâ bân panjhennengngan manabi teppa'na enga' dâ' ka Allah kalabân kèngèng nè'mat dâri Allah, ya tantona ghi asokkor. Asokkor ka Allah. Ghi atabâ ghi ngangghuy tor aghuna'aghi nè'mat-nè'mat sè napa? Sè ta' dhâddhi sala ka Allah sanèka. Ngangghuy nè'mat Allah, sè ta' ngangghuy nè'mat Allah, ngangghuy aghuna'aghi nè'mat Allah, sè ta' sala ka Allah, sè ta' kalèro dâ' ka Allah. Ghi jhughân insyaallah kaulâ bân panjhennengngan neng dâlem kabâdâ'ân ollè malarat. Ghi kaulâ bân panjhennengngan tantona sabbhâr. Sabbhâr nèka tamaso' dzikkir kèya. Salaèn kaulâ bân panjhennengngan èajhâk kaangghuy mabânnya' adzikkir dâ' ka Allah, jhughân torè kaangghuy èajhâk polè maongghu asokkor ka Allah. Maongghu asokkor dâ' ka Allah. Maongghuwân asokkor dâ' ka Allah Subhanahu wa Ta'ala. Karna dhâbuna ulama, "Asy-syukru min ahammil a'malis shalihat allati yataqarrabu bihal abdul muslimu ila naili ridha rabbih subhanahu wa ta'ala. Li'anna syukra nisful iman, fal imanu nisfan, nisfun syukrun wa nisfun sabrun. Wa qad amarallahu bihi wa naha an diddihi." Dhâddhi sokkor nèka dhâbuna ulama palèng pentingnga amal-amal bhâghus. Amal bhâghus sè penting kabbhi. Amal bhâghus nèka penting kabbhi. Coma terpenting nèng è dâlem amal-amal sè bhâghus nèka tadâ' laèn asokkor. Dhâddhi sokkor nèka tamaso' palèng pentingnga amal-amal sè bhâghus. Dhu kadhi ponapa ta' matora palèng penting, ma' jhâ' rèng sadhâr kaulâ bân panjhennengngan nè'matin. Ta' sadhâr kaulâ bân panjhennengngan ènè'matin. Nèng è paddhângnga ènè'matin, nèng è samarra ènè'matin, è bânnya'na orèng ènè'matin, è sakonè'na orèng ènè'matin. Bârâssa napa polè ènè'matin, songkanna ènè'matin. Sadhâr ènè'matin, ta' sadhâr ènè'matin, pokokna ta' lopot dhâri nè'mat. Pas kadhi napa kaulâ bân panjhennengngan sè ta' apentingngaghina sokkor nèka? Li'anna syukra fi muqabalatin ni'mah. Polana ca'èpon ulama, sokkor nèka pastè ngadhebbhi nè'mat. È dimma bâdâ nè'mat, ya pastè kodhu bâdâ sokkor. Coma nè' sakonè' abâ'na sè katon merasakan napa ghi, Ma'? Todus ka Pangèran, ro. Todus ka Pangèran. Abâ' la sè ènè'matè ta' rang-korang, abâ' sè la ènè'matè ta' rang-korang, abâ' pas sakonè' sokkor. Sakonè' sokkor nèka ampon rajâ jhughân ènyata'aghi Pangèran. Qalilan ma tashkurun. Sakonè' ongghu tashkuruna, asokkor sè bi' bâ'na kabbhi. Dhâddhi, kaulâ manossa nèka jhât ta' bhâkal nemmo, ta' bhâkal nemmo lebbina, napa polè entar lebbi. Ta' bhâkal nemmo lebbina, ta' bhâkal nemmo lebbi, ta' kamma bhâkal nemmo lebbi. Ta' bhâkal mangghiyâ padâna antarana kaulâ bân panjhennengngan sè asokkor sareng Allah sè aparèngè nè'mat. Adâ' ta' jhâu, jhâu, jhâu. Jhâu. Coma kaulâ bân panjhennengngan sè pentèng ghânèka. Usahana tettep kodhu asokkor. Ghân kamma kaulâ bân panjhennengngan bisa, ghân kamma kaulâ bân panjhennengngan mampu asokkor ghânèka. Iyâ, kellas-kellassa sokkor nèka ta' padâ. Di antarana kaulâ bân sampèyan bân sè laèn, kellas sokkor nèka ta' padâ. Ta' padâ. Napa polè sampè' ca'èpon dhâbuna Imam As-Samarqandi. Imam As-Samarqandi, Ibrahim As-Samarqandi. Adhâbu ca'èpon, "Asy-syukru ibadatul awwalin wal akhirin wa ibadatul malaikah wa ibadatul anbiya wa ibadatu ahlil ardi wa ibadatu ahlil jannah." Di orèng-orèng sè ngadâ' kabulâ-kabulâna Allah sè kadâ'-kadâ', molaè dâri Nabi Adam. Molaè dâri Nabi Adam. Terros ka poto-potona, terros toronna ka sadhâjâna. Ibadana nèka jhât sokkor. Ibadana orèng sè akhèr-akhèr sokkor. Ibadana malaèkat sokkor. Ibadana para nabi sokkor. Ibadana ahli bhumè sokkor. Ibadana ahli sowarghâ pon jhughân sokkor. Dhâddhi kala ghâmpang artèyan umum maksodda. Orèng sè asokkor berarti padâ bân ngalakonaghi ibadana orèng ahli sowarghâ. Nah, dhing la ngalakonaghi ibadana padâ bân ibadana ahli sowarghâ. Bâlâ lan-jhâlânna kaulâ bân panjhennengngan ka sowarghâ nèka, lèbât asokkor nèka. Sè ngèrèng sadhâjâna areng-sarengnga maongghu asokkor dâ' ka Allah. Jhughân èajhâk polè sè ta' ghellem endâ' bung-tobâng, ta' ghellem endâ' buk-tobuk, ta' sen-busen, èajhâk malolo kalabân tello' ajhâghân nèka. Sè nomer tello' èajhâk kaangghuy mateppa' mabhendher ibadah. Nèka sè ta' ghellem kaulâ bân panjhennengngan ko-lako nemmo sempat. Ta' ghellem nemmo sempat. Ta' ghellem nemmo sempat. Dhâddhi, modella pangabdhina dâ' ka Ghustè Allah dâri arè sè bâri', pas terros dâ' ka arè sè samangkèn, katon dâ' padâ'â pagghun. Mon ta' èngghi, naudzubillah, mon sampè' terjadi untuk yang hari ini lebih jelek daripada yang hari kemarin, naudzubillah. Sè ka'dimma kaulâ bân panjhennengngan berusahalah kadhi napa yang hari ini akan lebih baik, yang hari ini pasti akan lebih baik daripada hari yang kemarin. Ma'lè koca'aghi kaulâ bân panjhennengngan rèng salalu nemmo bâdâ. Ma'lè koca' bâ'-abâ'ân, ma'lè koca' orèng sè salalu nemmo hasèl. "Man kana yaumuhu khairan min amsihi fahuwa rabihun." "Man kana yaumuhu," sapa-sapana orèng sè bâdâ arèna orèng nèka, hari ini, hari teppa'na kaulâ bân panjhennengngan nèka bâdâ nèka, khairun itu, khairan itu lebih baik, lebih baik min amsihi dâri sè bâri', fahuwa rabih, fahuwa rabihun. Maka kaulâ bân panjhennengngan nèka termasuk orèng-orèng sè rabih. Napa? Sè beruntung, sè hasèl, sè abâtè. "Wa man kana yaumuhu ka amsihi." Mon bâdâ arè nèka ternyata kaulâ bân panjhennengngan mangkèn seperti yang kemarin. Tidak ada beda. Tadâ' tambâ'ân bhendherra ibadana, tadâ' tambâ'ân teppa'na ibadana, tadâ' tambâ'ânna katarèmana ibadana. Fahuwa maghbunun. Dianggap kaulâ bân panjhennengngan untuk yang hari ini nèka disia-siakan. Tadâ' artèna. Adâ' artèna. Ya, mon la padâ bân sè bâri' kan tadâ' artèna, jadi tadâ' peningkatannya, man. Tadâ' peningkatan. Jadi justru yang hari ini harus lebih baik daripada hari kemarin. Itu èangghep sia-sia, ma'. Èangghep tadâ' artèna apa. Mon sè bâri', mon sè samangkèn nèka padâ bân sè bâri'. Kadhi ponapa sè ta' padâ, tarètan? Jhâ' rèng kaulâ bân panjhennengngan nèka dhiyâ la termasuk, ya, kaulâ dhibi'. Dhâddhi pemalas, dhâddhi rèng males, dhâddhi rèng sengka. Napa polè pakoca' ngajhi ya, kowa. Napa polè koca' ajhâr ya, kowa. Oh, palèng-palèng males. Palèng-palèng males. Napa polè sè bâk andi' pangataowan lagi. Sè ajhâr polè nè, ya, pola arassaaghi gengsi, tadâ' jhâ' dâ' remma. Sajân tamba onèng, sajân tamba onèng, sajân tamba ngartè, sajân tamba èlmona, sajân tamba pangataowanna, sajân bânnya' paddhâng sè ta' èkataowè, sajân tamba bânnya' paddhâng sè ta' èkaonèngè. Ya Arhamar Rahimin, Ya Arhamar Rahimin. Ya Arhamar Rahimin, Ya Arhamar Rahimin. Ya Arhamar Rahimin, Ya Arhamar Rahimin, irhamna wal muslimin. Ya Arhamar Rahimin, Ya Arhamar Rahimin. Ya Arhamar Rahimin, Ya Arhamar Rahimin. Ya Arhamar Rahimin, Ya Arhamar Rahimin, irhamna wal muslimin. Pas napa polè dhâddhina, "Wa in kana yaumuhu syarran min amsihi." Mon bâdâ arè sè teppa'na èjhâlânè nèka nyata-nyata lebbi jhubâ'. Lebbi jhubâ' tèmbhâng daripada sè bâri', fahuwa mal'unun. Maka yaktèna kaulâ bân panjhennengngan orèng sè panèka nèka, amal sè èlakonè mangkèn mè' jhubâ'ân tèmbhâng sè bâri', nah, mal'un. Terlaknat, èlaknat kaulâ bân panjhennengngan. Napa? Èpajhâu dhâri rahmatta Allah. Èpajhâu dhâri bellessa Allah. Odi' mon la ta' èkabellesè Pangèran, ma' sapa sè bisa mellasèna abâ'? Abâ' mon la ta' èkabellesè Pangèran, sè bisa bellas ka abâ' ro sapa? Adâ', ma'. Tadâ'. Mon la ta' èkabellesè Pangèran, mangkana Torè pamet salamet kaodi'ân kaulâ bi' sadhâjâ kaluwarga, sadhâjâ la-bhâlâ. Salamettaghi dhâri jhâuna. Salamettaghi dhâri jhâu. Salamettaghi dhâri jhâu. Jhâu dhâri rahmat Allah Subhanahu wa Ta'ala. Torè salamettaghi. Sarè kasemma'anna kaulâ bân panjhennengngan dâ' ka Allah. Terutama torè essè'è malem. Malem nèka torè essè'è. Essè'è bi' napa? Essè'è bi' kabhâghusân. Essè'è bi' amal shaleh. Jhâ' lako angèn-tangèn bi' napa la. Iyâ, sè lebur ka HP, jhâ' lako maèn ngèn-tangèn bi' HP-na. Sè lebur ngobrol, lebur long-polong, jagongan, ngèng-dungèngan. Jhâ' èrosakè malemma kaulâ bân panjhennengngan kalabân bâtes sè maksod terro. Iyâ, long-polong sè long-polong. Napa polè koca' satarètanan padâ Islamma. Bisa amusyawarah, bilâ long-polong nèka bisa abhâk-rembhâk ka sè saè, bisa merencanakan hal-hal yang baik. Lebbi-lebbi wajib kaulâ bân panjhennengngan nèka berjuang. Kaulâ bân panjhennengngan napa? Ya, bhâk-rembhâk kadhi napa perjuangan kaulâ bân panjhennengngan nèka. Dhâddhi jhâ' sampè' èbuwâng kaghunaan malem, Bu. Malem nè, masyaallah. Malem nè, masyaallah. Ngèssè'è malem kalabân ibadah, ngèssè'è malem kalabân maos Al-Qur'an, ngèssè'è malem kalabân apangajiyân, ngèssè'è malem kalabân molang, ngèssè'è malem kalabân adzikir ka Allah, masyaallah. Napa polè kaulâ bân panjhennengngan neng è bâkto saor. Neng bâkto saor, bâkto ènggi nèka. Napa pokol 7 ka budi nèka, ma'. Ba'da nisfil lail, saparona samarèna saparona malem, ghi' la pokol 7 ka budi nèka, ma'. Kaulâ bân panjhennengngan èsemma'è Allah. Kaulâ bân panjhennengngan èsemma'è Allah. È sa'at nèka Allah semma' ka kaulâ bân panjhennengngan, torè kaulâ bân panjhennengngan berusaha la kaangghuy dhâddhi sè semma' jhughân dâ' ka Allah. Allah nyemma'è kaulâ bân panjhennengngan, ghi' kaulâ bân panjhennengngan torè nyemma'è Allah. Kalabân aistighfar, kalabân asapora ka Allah. Ya, sè lebur ngontek. Sè lebur ka Roger, Roger. Roger, korek. Korek, Roger. Sè lebur tek-kontekan, jhughân bâtessen kèyan, sanèka. Bânnè pas ta' ngontek, wong jhât lakar ahlina, pon. Mon lakar abâ' jhât ahlina bâdâ neng ahlil kalam, ahlil kalam nyamana, ahli caca. Mon lakar jhât abâ' bâdâ neng ahli caca nèka. La nyamana kontek dhu èghâbâyâ napa mon ta' kèng ghibâ caca. Sè rèng èbelli nèka. Bâtessen, sanèka. Ta' napa. Sè penting angghuyyâ sè bhâghus, ghunana sè bhâghus, jhâ' acaca ka sè sala-sala. Napa polè sampè' ngacaca rèng laèn atau mokka' rahasiana orèng. Oh, jangan. Acaca bhender-bhender, acaca dhâbu-dhâbu bhender-bhender, dhâbu-dhâbu bhâghus-bhâghus, bâtessen. Masa' pas acaca bân manossa padâ, bân padâ manossa malolo, Ma'? Masa' pas acaca bân padâ manossa malolo, bilâ sè acaca bi' Allah? Ghi. Ghi, kan? Masa' kaulâ bân sampèyan acaca malolo, acaca bân padâ manossa, acaca bân orèng malolo, sè acaca bân Allah bilâ? Kan bilâ abhâjâng macemma caca bân Pangèran, bâ, èngghi onèng. Coma, Kaulâ bân panjhennengngan kan nyarè kedekatan ka Allah. Dhâddhi, taqarrub kaulâ bân panjhennengngan, semma'an kaulâ dâ' ka Allah nèka. Torè, sarè neng è bâktona Allah Ta'ala nèka nyemma' ka kaulâ bân sampèyan. Bilâ? È bâkto sahar nèka. Bâkto malem nèka. Pokol Jhâ' sampè' terpengaruh kaulâ bân panjhennengngan ka parkara sè èkaleburi. Mangkana mon neng dâlem dhâbu mon èartèyaghi umum, ma'. Kanjeng Nabi adhâbu sallallahu alaihi wasallam, "Ahbib habibaka haunan ma." Ahbib habibaka haunan ma. Lebur bâ'na dâ' ka apa sè èkalebur bâ'na. Haunan ma kalabân dheng-seddheng, andi' artè bâtessèn. Jhâ' bi-kabbhi kabbhi lebur. Jhâ' bi-kabbhi kabbhi. Dhâddhi mon neng sè ri'-bâri'na, orèng lebur ka dhunnya sampè' ngaloppa'aghi akhèrat. Kan terlalu lebur. Mon ta' terlalu lebur, è ka'imma kaulâ bân panjhennengngan sè ta' lebur ka dhunnya. Pastè lebur la ka dhunnya, ma'. Coma, kaulâ bân panjhennengngan kodhu jâgâ jarak kèya. Bânnè ghun coma musim corona, orèng padâ orèng kodhu jâgâ jarak. Kaulâ bân sampèyan kodhu jâgâ jarak kèya bi' dhunnya nè. Tako' dhâggi' ternyata kaulâ bân panjhennengngan mesthèna dhâddhiyâ sè ngendalikan dhunnya nèka, karena lepas jarak, terlalu dekat, kaulâ bân panjhennengngan justru sè dikendalikan dhunnya nèka. Sing la kita dikendalikan dhunnya, pastè. Pastè napa? Pastè loppa ka akhèrat, ampon pastè. Lebur ka roma. Sampè' dhâri lebur ka roma, mon ngaloppa'aghi kobhurân. Lebur nompo'-nompo' arta. Sampè' loppa ka hesab. Arè. Lebur nompo'-nompo' arta sampè' loppa ka hesab. Bahkan, ca'èpon dhâbu sè terrosan nèka, "Yuhibbunal iyal wa yansawnal hur." Lebur ka bhâlâ, lebur ka keluarga, lebur ka keluarga. Dhâri sangkèng sennengnga odi' bi' keluarga, tèkèr sampè' ngaloppaè bâlessan-bâlessan Allah sè istimewa ghu-lagghu' neng akhèrat. Mon rèng lakè' napa? Èberri'i bidadari. Tèkèr kaloppaè ka bidadari. Kaloppaè ka bidadari. Bidadari. Mon rèng binè' bâ' ollè bidadara. Ya, ollè. Binè' bidadari, mon rèng binè' bidadara nyamana. Kenapa engko' kèya ta' tao, Ma'? Ya, pokokna sè penting pastè bâdâ, pon. Mon lakè' ollè bidadari, mon rèng binè' pastè bâlessan dhâri Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sè padâ bân rèng lakè' pastè bâdâ, engko' coma ta' èdhâbuwâghi. Iyâ, kalowargana dhibi' nèka, insyaallah. Mon dâ-padâ dhâddhi rèng teppa', mon dâ-padâ dhâddhi rèng bhâghus. Dhâddhi, bur-lebur ghâllu ka kalowarga, ta' èparèngaghi. Tako' sampè' ngaloppa'aghi, iyâ, ka sè bâdâ neng è sowarghâ kèya, kanè'matan-kanè'matan aropa'aghi ollèna bidadari rowa. Pas lebbi-lebbi, Ma', secara umum nèka pas, "Wa yuhibbunan nafsa wa yansawnallah." Lebur kabbhi manossa dâ' ka bâ'-abâ'na. Lebur ka abâ'na dhibi'. Napa sè ta' èpasennengnga dhâri abâ'na dhibi'? Napa sè ta' èpasennengngaghi ka abâ'na dhibi'? Napa sè ta' èpabhunga'aghi ka abâ'na dhibi'? Napa sè ta' èpasuksesaghi ka abâ'na dhibi'? Napa sè ta' èpatekka'a hajat ka abâ'na dhibi'? Napa sè ta' ètorotna dhâri napa dhâri sè èkaterrowè abâ'na dhibi'? Sampè' dhi-budhina wa yansawnallah. Sampè' dhi-budhina wa yansawnallah. Sampè' ngaloppa'aghi ka Allah. Sampè' loppa ka Allah. Yâ, maksodda ngurusi dhin dhibi' la, kok ngurusi senneng, ngurusi bhunga, ngurusi pokokna. Èngghi nèka. Kadhâng sampè'-sampè' mè' pas kosè loppa, mè' pas kosè paddhâng pas loppa ka Pangèran. Wong kadhâng karna demi abâ' loppa ka bhâlâ. Karna abâ' loppa ka tatangghâ, karna abâ' loppa ka tarètan Islam sè laèn, karna abâ' loppa ka, Masya Allah. Ya, walaupun akibat dari hal kaloppaan nèka dari cem-macem, cem-macem sè èadhebbhi neng dâlem kaodi'ân nèka. Jhâ' ghun karna gara-gara pèlèyan, ghun karna gara-gara pèlèyan, ya. Kan padâ bân lebur ka bâ'-abâ'ân kèya nyamana. Karna gara-gara pèlèyan, sè satarètanan bisa tokaran, sè satarètanan bisa sentimenan, nèka padâ mon la ta' èjâgâ sanèka. Dhâddhi, nyamaèpon Kanjeng Nabi, mereka-mereka jârèya, jârèya kabbhi bura'um minni. Jârèya jhâu dâri engko'. Wa ana minhum bari'un, ghi padâ, makè engko' ghi jhâu kèyan. Jârèya orèng jhâu ka engko', ya engko' padâ majhâuwâ kèyan, ca'na Kanjeng Nabi. Mon orèng jârèya majhâu ka engko', karna abâ'na, dâri cintana ka dhunnya loppa akhèrat, dâri cintana ka roma loppa kobhurân, dâri cintana nompo' arta loppa ka hèsab, dâri cintana ka kalowarghâna sampè' loppa bidadari, dâri lebur ka abâ'na, ka abâ'na dhibi' sampè' loppa ka sè laèn. Loppa ka sè laèn, tamaso' èngghi loppa ka Allah. Napa dhâbuna Kanjeng Nabi? "Jârèya orèng-orèng jârèya kabbhi jhâu dâri engko'," ca'na Kanjeng Nabi. Ya engko' majhâuwâ kèya dâri orèng jârèya. La ta' andi' hubungan bi' Rasulullah. Mangkana ca'èpon ècipta kabaikan kaulâ bân panjhennengngan. Sampon kita berhubungan baik kalabân Allah, jhughân wa ayyuhafidha ma bainahu wa baina nabiyyihi bittiba'i sunnatihi. Kaulâ bân panjhennengngan kodhu napa ajâgâ hubunganna kaulâ bân panjhennengngan bi' Rasulullah. Jhâ' sampè' rosak andi' hubungan bi' Rasulullah kalabân nalè'è kakowadhân hubungan dhân kaulâ sareng Rasulullah bittiba'i sunnatihi. Kalabân atoro' sabâdâ-sabâdâna sunna-sunnana Rasulillah. Sabâdâ-sabâdâna sunnaèpon Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kaloppaè jhâ' bâdâ akhèrat, kaloppaè jhâ' mon abâ' molèya ka akhèrat, kaloppaè jhâ' mon bâdâ abâ', mon abâ' entara ka kobhurân. Kaloppaè abâ' jhâ' mon bhâkal èhèsab. Karna ampon andi' lebur lebbi. Ahbib habibaka haunan ma. Kèngaè nèka. Ahbib habibaka haunan ma. Kaleburi apa sè èkaleburin bâ'na kalabân dheng-seddheng. Haunan ma nèka kalabân dheng-seddheng. Jhâ' bi-kabbhiyaghi. Okor bân kabâdâ'ân. Orèng bur-lebur ghâllu bi' kontek, rè bân arè napa nèka ngontek malolo. Bur-lebur leburan bân HP, rè bân arè ngomek HP-na. Ghi' ca'na kalebburanna, Ma'. Kaulâ pas enga' ka dhâbu rowa, yâ. Kan bâdâ dhâbu, "Man ahabba syai'an fahuwa abduhu," èko. "Man ahabba syai'an fahuwa abduhu." Sapa-sapa orèng sè lebbur ka sèttong-sèttong, pastè dhâddhi budhâ'ân orèng, dhâddhi budhâ'ân sèttong-sèttong nèka. Dhâddhi mon kaulâ bân panjhennengngan lebbur ka HP, ghi sampèyan, kaulâ bân sampèyan dhâddhi rosoron HP nèka. Èomek terros sampè' loppaèn Allah. Èomek lako sampè' loppaèn solat. Èomek. Sanèka, yâ sè kita pakontekan-pakontekan rè, pakontekan-pakontekan rè padâ kèyan, padâ, padâ. Dhâddhi orèng sè terlalu lebbur ka kontek, yâ padâna abâ'na èghâbây budhâ' bân kontekka. Èghâbây budhâ' bân kontekka. Dibâtessèn. Kodhâ ahubungan bân padâ manossana salèng ngasèhanè, salèng aghâbây bhâghus, lebbi-lebbi salèng bâsiyatèn-bâsiyatèn ka sehat, salèng bâsiyatèn-bâsiyatèn Kasè, napa? Sèrèng bâsiyaten, bâsiyaten ka sehat, bâsiyaten, bâsiyaten kasabbhârân, umpama. Nah, polè hal nèka itu penting. Jadi berbicara di frekuensi, selinginlah dengan pembicaraan-pembicaraan yang tidak cuman intermezzo, yang serius maksudnya. Allahumma shalli ala Muhammad, Allahumma shalli ala Muhammad, Allahumma shalli ala Muhammad. Dhâddhi, mon sempat ri'-bâri'na kaulâ ngatorraghi pasèra'an sè salamet dhâri hèsaban, ya, tantona orèng sè ta' bânnya' leburrâ nèka, ma'. Orèng sè ta' bânnya' leburrâ nompo' arta, dhâddhi salamet dhâri hèsaban nèka. È antarana orèng-orèng sè ta' èpasibuk kalabân nompo' arta, kalabân nompo' dhunnya, ya rowa la. Sè ampon èsebbhut ri'-bâri'na kassa'. Jhughânan ca'èpon polè, "Wa man qara'a suratal Qadar ba'da wudu'ihi thalathan." Orèng sè salalu sempat tènggâl marè wudu' maca surat Al-Qadar. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Inna anzalnahu fi lailatul qadr. Wa ma adraka ma lailatul qadr. Lailatul qadri khairum min alfi syahr. Tanazzalul malaikatu warruhu fiha bi'izni rabbihim min kulli amr. Salamun hiya hatta matla'il fajr. Dhâddhi, tènggâl lastarè wudu', tènggâl lastarè wudu', maos ayat nèka, maos sorat nèka. Istiqomah salalu maos tello kalè, bilâ marè wudu', iyâ, bânnè ghun wudu' wajib malolo. Bânnè ghun maksodda wudu' karena napa? Taharah. Bânnè ghun coma abâ' awudu' karena nyocè'è hadas. Bâli termasuk jhughân wudu' nèng tajdid. Kan bâdâ rèng awudu' nèka bânnè nyocè'è hadas, na'. Wudu' nèka kan èangghuy bânnè ghun nyocè'è hadas malolo, kan. Jhughân nganyarèn wudu' nèka. Nah, nganyarèn wudu' nèka, masyaallah. Dhâddhi, makè abâ' la andi' wudu', awudu' polè. Makè abâ' la andi' wudu', awudu' polè. Èkabersè kamowa polè. Ta' osa adhâ'-beddhâ'. Èkabersè kamowa. Dhu, makè beddhâ'ân-beddhâ'. Iyâ, mon rèng binè', ra. Makè la beddhâ'ân-beddhâ' bâdâ la sè larang-larang, la. Tatapè orèngnga ta' toman langgeng wudu'. Ah, dâ' ta' bhâghus. Ta' bhâghus. Dhâddhi beddhâ' angghuy rang-rangrang. Beddhâ' angghuy rang-rangrang. Sè pasegghut angghuy wudu'. Iyâ, lè. Beddhâ' angghuy rang-rangrang, sè segghut angghuy wudu'. Ih, sèng ta' abhâjângnga wudu'. Masya Allah. Dhâbuna Allah dâ' ka Nabbhi Musa, "Ya Musa, idza asabatka musibatun wa anta fi ghairi wudu'in, fala talumanna illa nafsak." Hè Musa, mon bâ'na satèya tatèbhânan musibah, Mon bâ'na satèya katèbhânan musibah, sedangkan musibah sè tèbhâ dâ' ka bâ'na teppa'an bâ'na ta' andi' wudu'. Mon bâ'na katèbhânan musibah, sedangkan musibah sè tèbhâ dâ' ka bâ'na teppa'an bâ'na ta' andi' wudu'. "Fala talumanna illa nafsak." Jhâ' lo-manglo sapa, yâ, can Pangèran, yâ. Panglo abâ'na dhibi'. Soro sapa ta' wudu'. Dhân andi' artè, orèng sè langgeng kalabân wudu'na, orèng sè langgeng kalabân wudu'na, orèng panèka sè salamet dâri musibah. Dhâddhi palanggheng andi' wudu nèka, angghuy wudu terros. Makè mon parlo, mon parlo, jhâ' sampè' kosè hadas. Mon parlo, jhâ' sampè' kosè hadas polè. Wudu teppa'na laghi' bâdâ, wudu polè ta' napa bhâghus. Rajâ ghânjhârânna wudu nèka. Bân èsonnattaghi jhât nganyarèn wudu. Jhât èsonnattaghi nganyarèn wudu. Allahumma shalli ala Muhammad. Allahumma shalli ala Muhammad. Allahumma shalli ala Muhammad. Dhâddhi ngangghuy beddhâ' bisa rang-rangrang. Mon nè'-binè' ta' iyâ. Ngangghuy beddhâ' bisa rang-rangrang. Ngangghuy beddhâ' bisa rang-rangrang. Dhâbuna Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, "Man tawadda'a lis-shalah, fa ahsanal wudu'a, thumma qama ila shalah, fa innahu yakhruju min khati'atihi ka yauma waladathu ummuh." Sapa-sapana orèng sè awudu karna abhâjângnga, pas mabhâghus dâ' ka wudu'na. Dâlemma rèng bhâghus awudu, ya ajâgâ syaratta, ajâgâ farduna, ajâgâ tatakramana. Pas terros èghibâ asolat. Maka orèng nèka kalowar dâri dhusa-dhusana padâna bân bhâji' polè. Na'udzubillah, alhamdulillah, alhamdulillah, alhamdulillah. Parajâ sokkor dâ' ka Allah. Dhâddhi orèng-orèng sè awudu teppa', awudu bhâghus karna abhâjângnga. Pas terros wudu nèka èangghuy ongghu kaangghuy abhâjâng nèka, maka orèng nèka bhâkal salamet. Napa? Padâna bân kalowar, padâna bân kalowar dâri tabu'na èbhuna rowa, padâ bân bhâji' polè, dâ' dhusana. Adâ' dhusana. Nèng è dâlem riwayat sè laèn, jhughân dân kaulâ mangghi'i dhâbuna Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam, "Sibghatul wudu' marratun. Wa man tawadda'a marrataini kana lahu kiflan minal ajri. Wa man tawadda'a thalathan fa huwa wudu'ul anbiya min qabli," dhâbuna Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam. Asalla wudu' nèka sakalèyan. Asalla wudu' nèka jhât sakalèyan. Tapè sapana orèng sè wudu' du kalè, berarti ollè ghânjhârân du kalè. Ollè tèkellanna ghânjhârân du kalè. Dhâddhi mon wudu' sakalèyan ollè 10, bisa ollè 20. "Wa man tawadda'a thalathan," sapana orèng sè wudu' tello kalè, "fa huwa wudu'ul anbiya min qabli." Jârèya wudu'na para nabi-nabi sabellunna engko', ca'na Kanjeng Nabi. Dhâddhi para nabi-nabina Allah sabellunna Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam salalu awudu' bânnya', ma'. Salalu awudu' bânnya'. Salalu awudu' bânnya'. Wa liqaulihi sallallahu alaihi wasallam, karna bâdâ dhâbuna Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam, "Al-wudu' alal wudu' nurun ala nur. Al-wudu' alal wudu' nurun ala nurin." Awudu' è attas awudu'. Dâremma awudu' è attas awudu'? Ghi' ta' bhâtal kana wudu'na awudu' polè. Ghi' ta' bhâtal wudu'na awudu' polè. Ghi' ta' bhâtal wudu'na awudu' polè. Ghi' ta' bhâtal wudu'na wudu' polè. Nèka nurun ala nurin, berarti kaulâ bân panjhennengngan nèka ollè katèra'an è attas katèra'an. Andi' artè ollè kabhâghusân è attas kabhâghusân. Dhâddhi, tajdidul wudu' hasanatun ala hasanatin, tajdidul wudu' hasanatun ala hasanatin. Nganyarè wudu' nèka, ya, ollè kabhâghusân di attas kabhâghusân. Bhâghus di attas bhâghus, di attasna bhâghus nèka kabhâghusân polè. Dhâddhi sajân bânnya' wudu', sajân bânnya' wudu', sajân bânnya' wudu', sajân, ya, sajân abâ-tamba kabhâghusânna. Sajân abâ-tamba kabhâghusânna. Allahumma shalli ala Muhammad, Allahumma shalli ala Muhammad. Dhâddhi, mon la marèna awudu', napa polè ca'èpon dhâbui ka'dinto, sapa-sapa orèng sè marè awudu', Setiap awudu, bilâ ampon la lastarè, maos sorat Al-Qadar. Bismillahirrahmanirrahim. إنا أنزلناه في ليلة القدر. وما أدراك ما ليلة القدر. ليلة القدر خير من ألف شهر. تنزل الملائكة والروح فيها بإذن ربهم من كل أمر. سلام هي حتى مطلع الفجر. Bâli tello kalè. Nèka napa? Orèng sè istiqomah maca'an sorat Al-Qadar salastarèna awudu èmaos tello kalè, maka orèng panèka bhâkal salamet dhâri hèsaban ghu'-lagghu' è ajunan Allah. Alhamdulillah. Alhamdulillah, alhamdulillah, alhamdulillah. Pas sè terakhir, orèng sè ta' bhâkal èhèsab ghu'-lagghu', ca'èpon, "من حفر بئرا بفلاة." Orèng sè ngalè somor neng ra-ara. Ma' pas kodhu neng ra-ara, yâ neng è kabhuto'anna, neng è bânnya'an kabhuto'anna orèng lèbât, neng è bânnya'an kabhuto'anna orèng bhuto. Neng è bânnya'an bhutona orèng dâ' ka aèng, maksudda. Dhâddhi ompamana ghi, yâ bânnè ghun somor malolo, nah. Pokokna sampèyan sè bisa aparèngè aèng ka orèng. Ompamana dhâri sombherrân, yâ sombherrân. Ompamana dhâri sombherrân, yâ sombherrân. Sampèyan andi' sombherrân, maghili sellang dhâri sombherrân nèka ompamana. Nah, neng è ra-ara, ma' nèko kodhu neng ra-ara. Kan neng è ra-ara nèka kan malarata orèng nemmo aèng, sanèka maksodda. Dhâddhi, è dimma kaulâ bân panjhennengngan nèka aparèngè aèng ka orèng-orèng sè sanget bhuto aèng? Nah, nèka sè èmaksod. Kalabân mon orèng-orèng panèka bhâkal èpaghâmpang jhughân hèsabna. Ghi sanaosa ta' pas kodhu neng è ra-ara, makè neng è la, neng è bânnya'an aèng, napa, pokokna sè penting kaulâ bân sampèyan bisa aparèngè kajembhârân ka orèng laèn kalabân aparèngè aèng mon kebetulan orèng nèka ghi' ta' andi', napa, ta' andi' jaringan aèng sè teppa', omang. Ghi padâ, pas. Kèng ghun toma otamana. Mon neng è ra-ara nèka, maksodda ara-ara kodhu neng è kabhuto'anna bânnya' orèng nèka dâ' ka aèng, sanèka lè. Lah, mon neng è ra-ara nèka bânnya' orèng bhuto aèng, ma'. Neng è ghunong, ya, è ghunong sè seppè. Kan bhuto aèng kabbhi orèng. Dhâddhi orèng sè ngalè somor ngebbhur, sampèyan ompamana ngebbhur. Ngebbhur neng è paghunongan dimma, ompama. Atau polè ngebbhur neng è masana neng kanto orèng bânnya' lèbât. Mon orèng lèbât nèka bhuto aèng. Orèng nèka bânnya' enneng, mon è kanto orèng bânnya' ngènom aèng, bhuto ka aèng. Ya, alhasil, kaulâ bân panjhennengngan asadhâka aèng neng è kabhuto'anna bânnya' orèng dâ' ka aèng. Asadhâka aèng neng è bânnya'an bhuto orèng dâ' ka aèng. Ya, nèka termasuk orèng sè bhâkal èpasalamet dâri napa? Dâri nèka, dâri hèsaban nèka, insyaallah kalabân idin Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mangkana, torè tettep sarè ridhona Allah. Torè tettep sarè ridhona Allah. Karna coma ridhona Allah sè nantowaghi kaulâ bân panjhennengngan dhâddhi orèng sè molja è ajunan Allah, dhâddhi orèng sè ontong è ajunan Allah. Dhâddhi sarè ridhona Allah. Jhâlânna nyarè ridhona Allah, dhâsarra kaulâ bân panjhennengngan pabânnya' dhâddhi orèng, anapa? Pabânnya' adzikir dâ' ka Allah, paongghu asokkor ka Allah, pabhendher, pateppa' ibadana tor ta'adda dâ' ka Allah. Conto napa sè èsunnahaghi. Conto napa sè ècontowaghi Ghustè Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mon la dzikir la asambhung, sokkorra terros la ongghuwân. Pas ibadana la teppa', salalu ètarèma bi' Allah. Mapan odi'na, Ma'. Mapan. Mapan odi' kadhâ' panèka. Nah, sè sossa-sossa mangkèn sanèka. Abâ' dzikir iyâ korang. Adzikir dâ'emma mon kacaca malolo. Dzikir korang. Adzikir dâ'emma mon lako ngontek malolo. Mon lako nelpon malolo. Allahumma shalli ala Muhammad. Di, jhâ' rèng dân kaulâ ghun mon sèyang, ma' sè acaca, mon malem adzikir ka Pangèran, can sampèyan apa kon. Jadi ngokorna nèka ta' osa kabâlâ ka orèng. Mangkana manabi Allah marènta'aghi, "Udzkurullaha dzikran katsira." Enga'a bâ'na dâ' ka Allah, kalabân enga' sè bânnya', kan èparènta dâri Allah. Kaulâ maenga'aghi, kaulâ maèmottaghi, kaulâ madâpa'aghi. Nah, sè ngokor dhâggi' antarana bânnya' bân sakonè'na dzikir nèka kan abâ'na dhibi', ma'. Bâng-sèbâng. Ghi' atorè, ghi' lebbi-lebbi malem adzikir ka Allah. Dhâddhi mon saarèyan ngontek, samaleman adzikir. Kèng coma sè palèng bhâghus, pan-napan sè tadâ' ghunana, pan-napan sè ta' bânnya' ghunana, ro. Aro bâtessèn sanèka lè. Aro bâtessèn. Aro bâtessèn. Allahumma shalli ala Muhammad, Allahumma shalli ala Muhammad, Allahumma shalli ala Muhammad. Di, napa polè jhât pas dzikirra korang. Dhing sedangkan sè berurusan bân nè'mat ghun dhâddhi tokang tarèma'an. Dhâddhi tokang nyandhâ'. Dhâddhi tokang ngangghuy. Ta' asokkor ka Allah. Dhâddhi pot-lopot cara ngangghuy. Ta' asokkor ka Allah. Dhâddhi ta' bhendher cara ngangghuy. Makè Pangèran aberri' ghus-bhâghus, èangghuy ka sè jhubâ'. Makè Pangèran aberri' pa'-teppa', èangghuy ka sè ta' teppa'. Adâ', sajân calmot kaulâ bân sampèyan nèka. Napa polè sajân tamba ibâdâna jhât ghun-pagghun. Jhâ' rèng omorra ta' pagghun sajân towa, ibâdâna masa' ghun-pagghun. Kadhâng-kadhâng ibâdâna sajân korang, omorra sajân towa, sajân so' nakal, sajân so' sengka. Kalowar ka dâlem ghun bân lebbâr pandâ'. Yâ, rèya dhâddhina, Pak. Pas tadâ' kasopanan neng dâlem kaodi'ân. Ta' ngangghuy kasopanan neng dâlem kaodi'ân. Jârèya makè abâ', itulah kasopanan padâ manossana. Tapè kan bâdâ kasopanan bi' Allah, ma'. Masa kaulâ bân sampèyan nèka aghâbâyâ kasopanan ghun can manossa, jâ' rèng bâdâ kasopanan can Pangèran. Allahumma shalli ala Muhammad, Allahumma shalli ala Muhammad, Allahumma shalli ala Muhammad. Dhâddhi jâgâ tello' nèka, ka sè jhât lakar dhâddhi ajhâghân, pabânnya' adzikir, paongghu asokkor, terutama sajân tamba omor, omor sajân atamba, pas sajân dhughân atamba bhâghus ibadana, pas sajân tamba katarèma ibadana, pas sajân tamba mapan ibadana. Insyaallah. Harapan panèka salalu mangghi kaulâ bân panjhennengngan dâ' ka sè èkaridhoi Allah Subhanahu wa Ta'ala. Amin, amin, ya rabbal alamin. Sakèran cokop sakèto bisaos, ponapa sè bisa èpangghiyaghi è pagi mangkèn. Moghâ-moghâ sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala, kaulâ bân panjhennengngan bisa napa? Kèngèng sè manfaat, tor kèngèng sè barokah. Coma parlo dhân kaulâ èmottaghi dâ' kaca-kanca sè biyasa ngabsen pagi, dâ' kaca-kanca sè biyasa ngabsen pagi, jhughân ator cocok jhâmma polè, ma'. Cocokaghi jhâmma. Mon cocokaghi jhâm ghi karna WIB, cocokaghi ka HP-na nèka, lè. HP-na aktifaghi napa nyamana rowa? Otomatis, ro. Nah, aktifaghi otomatis, ya kan la nyocokaghi dhibi' HP nèka ampon, la ta' osa cocokaghi polè. HP nèka ampon la otomatis la nyocokaghi dhibi'. Nah, tèngghu sanèka. Mon pas ngabâs jhâm, ma'. Jhâm kan ta' nanto, teppa' korang baterina lèrè, ma'. Baterina kadhâng la lemma, lèrè jhâmma. Kadhâng ghi teppa' ka jhâm sè ta' bhendher, ru-buru pakat-mangkat pas jhung ngadâ'ân. Itulah, mon HP insyaallah enten. Karna alat sè bâdâ neng HP ampon la bâdâ alat sè canggih, pon la bâdâ otomatis, dhâddhi ta' osa cok-nyocokèn, pon la bisa cocok dhibi' nèka. Nah, moghâ-moghâ sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala kebersamaan itulah penting, kecocokan nèka penting, lebih-lebih dhân kaulâ ommatta Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, sè èkoca'aghi ummatan wahidah, ommat sè sèttong kowa. Selalu sama. Akidana sama, insyaallah. Akidana ahli sunnah wal jamaah, sapanèka jhughân kaulâ bân panjhennengngan ibadana jhughân sama. Pergaulanna jhughân sama. Selalu nyarè sè èkaridhoi Allah Subhanahu wa Ta'ala. Amin ya rabbal alamin. Wallahu a'lam bishawab. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Allahumma shalli wa sallim ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Allahumma hdina bihudak wa la tuwallina waliyan siwak. Waj'alna mimman yusari'u fi ridhak wa la taj'alna mimman khalafa amraka wa 'asak. Hasbunallahu wa ni'mal wakil, la haula wa la quwwata illa billahil aliyyil azim. Rabbana anfa'na bima 'allamtana, Rabbi 'allimna alladhi yanfa'una, Rabbi faqihna wa faqih ahlana wa qarabatin lana fi dinina. Allahumma ij'alna wa zawjatana wa auladana minas salihin. Allahumma a'izzal Islam wal muslimin. Allahumma kfina syarradh dhalimin. Allahumma iftah alaina futuhal arifin. Allahumma arham ummata Muhammadin rahmatan ammah. Allahumma arham ummata Muhammadin rahmatan ammah. Allahumma arham ummata Muhammadin rahmatan ammah. Sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun. Wa salamun alal mursalin. Walhamdulillahi rabbil alamin. Pecinta pendengar Kaulâ 371, sè bhâdhân kaulâ hormatin. Insyaallah sambhungnga polè lagghu' è bâkto tor frekuensi sè padâ. Nah, lopot korang lebbina nyo'on sapora. Hadanallahu wa iyyakum ajma'in. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. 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 Jaya kajajung, jaya kajajung. Waalaikumsalam warahmatullahi. Ejeng tèdung. Apa-apa. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Sapatuna. Ya. Ada kena mon firman kena. Siap, siap, Pak Lengser. Ingat apa orop sapatu. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Ada ejeng, Bir. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Laèn, Bir, ya, Bir. 639. Bir. Toh. Cung, ya. Ada kopi, no. Oh, siapa tunggu mereka pura gawe ki ngokos. Mereka full nih, ya. Ya. Nèser ku ghi' panas. Ghellâ' apasa? Kèra codhot bân kopi ka'dinto, korèk. Encana menyerah pun kopi laju. Bân panas nih ya. Mun laju panas. Itu sè kothakka sè dâteng, mon, Pak. Sè kothak dâteng, sè corongan dikirim corongan. Di dalam perjalanan. Padâggi' mungkin. Amin, amin. Lagi, Pak, dâteng lagghu', ta' napa. Gitu ngrebbhu gini ka mangkat gitu. Èngghi. Èngghi, ka'dinto. Mon sè ano, bâri' sore kassa' sè dâteng ngendi? Èngghi, ya, Jung. Ghâl mau hari ini, cuman karena untuk Selasa kan sampeyan dâ' bârâ' Selasa. Dâ' bârâ' Selasa sore, sore, sore. Sore dâ' bârâ'. Jadi Èngghi, kan, Di? Begitu. Wah, sè Sugadang ini, wah, ta' nemmo kennengngan, wah, pol terros. Wah, ta' nemmo anu, ta' nemmo wè-rowèyan, ta' nemmo, ya, ta' nemmo rowa. Dina. Jadi bâdâ, anu, bânnya' bâkto, bânnya' bâkto. Begitu? Iya, Pak. Begitu. Kaulâ nyo'ona jadwal jhughân, Pak. Kèng ghâllu ngala' kalender kopi ya, Ki. Kalender èparèngaghi ka sampèyan nongkon minta jadwal. Bisa, sabellunna arè Rebbhu. Ta' nemmo jadwal, ya, ta' nemmo jadwal, Ki. Ta' apa-napa. Dâtengnga saèna Pak Raja ka'dinto. Nanti. Oke. Insyaallah. Pakon, pakon. Sè ta' tekka nèka kan Firman, Ki. Mon Firman nèka ta' tekka, Ki, anan, gitu. Oke. Bhunten, Ki, anu, ya, napa? Cè', iyâ, iyâ, anu, Napa? Yâ, Pak, yâ, Pak Kani bâri' masih. Nah, bân aja, Mas. Èkorong, Jung. Di norèng coba pakanin. Anu, pon, dhâggi' apanèna melon kangèyan Firman, Pak. Oh, dhâggi'. Oh, Firman. Abuwâ pon melon aja, pon. Mana man melon Firman? Ya, begini mah, Gufil. Bârâ'na. Oh, ghulâ rajâ, pon, ghulâ. Ya, Ya, lao' sè. Terong, siap, pon. Mon sè rajâ-rajâ, Dek. Terong ungu. Èngghi ka'dinto. Èngghi rabuna dâri anu, ta' ponapa. Itu kan maghâdhâng nèka, ma' dâ' monyèna. Enggak. Mon ahajjud maso' sobbhu nèka ra. Mon arè Ahad pas maso' sobbhu kantor, keluar. Abhâreng, Nom. Endi, Nom? Apa? Bhâreng. Terus, terus. Terongku lah. Bagian mor-jemor, mor-jemor kolè'. Mor kolè' bârâmma? Babur, babur. Pas maso' ka dâlem, dhika san-rasanan, ta' ollè san-rasanan orèng, Jung. Rajâ takètas, ècapo' jus satughân, ganti. Ya. Mana mau jus satughân? Nah, nèka èngghi, loppa engko'. Panjhennengngan engko' ta' onèng ka jus satughân, korèk. Dhâddhi tughân èjus. Kor tadâ' susuna endâ' ghulâ, Bang. Mon bâdâ susu ta' endâ', ta'. Tergantung dâri anu, Pak Raja. Nyo'ona susu napa bhunten, nga' nèka? Korban saos tomat, ghi. Karep, Bang. Bhunten. Bhunten. Ta' anu, napa èngghi ghulâ, namong manabi ta' osa susu èngghi pèra' anu. Manabi sè messen nèka jus tughân pèra' è kalompo'na dhân ghulâ. Taka' orèng-orèng kassa' anèng, "Wah, jus bârâmma ghânèka, Mas?" Ya. Gitu, manabi messen rè morèna ya. Oh, ngartè, pon. Jus sè biyasa, ya. Nèka, kan, Di? Itu, Pak, kasih, bâdâ carèta, Pak, lebur, kan? Bâdâ apa? Bâdâ orèng dâteng dâri Mekkasân, dâpa' ka kassa', langghânna Suwâdâng ini. Pas mellè, tughân, mellè ro'-koro'. Mellè ro'-koro'. Dâpa' ka jhâlân sè kadhâjâ pon maso' ka ghândhing nèka. Dâpa' ka jhâlân, "Dhu, ma' kaloppaèn ko' iyâ ta' ambu neng Alfamart, ya." Nah, ta' ambu neng Alfamart, ta' mellè susu. Encan orèng sè mellè tughân. "Odina la, mellè ghândhing bi' dhâggi'." Pon, dâ', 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 jâ. Dâpa' ka ghândhing. Kaloppaèn polè, sè mellè susu, ko' sè para' dâpa' ka romana. Nah, dâpa' ka romana, atanya ka binèna. "Andi' karèna susu, Lè'?" Ya, ka sè binè'. "Tadâ', Mas, dimma nemmo susu, yâ, ghi' ta' toman anan susu. Yâ, ko' mellè tughân polè, dimma sè nemmo susu?" "Dinah nyarèyaghin ka toko ghâllu." "Iyâ." Angkat sè binè' ka toko. Nyarè toko sekitar ro, Bang, ta' nemmo. Ta' nemmo susu. Akhirnya, "Dinah la poko' la ghulâin, ghâmpang mon ghun susuna jârèya, yâ." Iyâ, ghulâin bân sè binè'. Dinah bâ' nyènter, dinah bâ' bâgi bân sè binè'. "Yâ." "Iyâ, karena adâ' susuna rèya. Dinah ko' negghu' adin bâ'ân, sè binga karè ko' jâ'." Ki Sabang Raja, bâk como. Lengser kasokan. Agak orang dalam. Ghânèka sè bâdâ aberri'an ghânèka, ya. Ngol-ngol, Ser. Kasokan, lengser. Ta' ma' ngol-ngol, tapi jhâ' padâ neggu', Wir. Gara ghânèka bâdâ kateggu'en. Korek. Ikan manabi anu, tapè bâk sorè engko'. Justru kan nèka kan di. Kan kaulâ bâdâ susun tandhâ ngaèngan. Kan iki. Tako' tempa' kasusunna janda kembung, korek. Erminis. Tako' jhâ' pasampèyan. Mon bâgâ di pendek. Tako' panagana bet. Mangkana bâli atanya kaulâ ka Herminis sa' korek. Mangkana atanya susu kaulâ, tan. Iyâ. Kemma kaulâ nerji. Mana saya susu? Teppa' èsan jhughâ tanggi ur. Teppa' èsan ribedhân. Ser. Bângkè mau pasencong. Teppa' pacekka', Bang Raja. Iyâ. Ya, lanjut lah. Ya, Bang. Nyarè ojhân kaulâ kènè, Bang. Ler-ghellar. Kaulâ kedhâ' dhâddhi mèn, Bang. Èngghi, atorè, Pak Raja. Nanti. Ya Allah. Manencung cekka'. Nah. Roger. Jeffrey, Bapak Tua pada nasi tahu, ya. Engko' Ye. La dinara, Jung, engko' ta' tao, Jung. Arè, iyâ, to, Pak. Begitu. Dâmma, tolong, tiga, dong. Ta' berada. Tao cora' jeddhu, cora' anu, ta' nèngghu situasi. Hon Jepri, bângo' ta' taowa. Tapè Jepri ollè satompo'. Dina molaè anu, apa? Molaè jembhâr rowa naro, Gir. Ngatawa tenda. Alhamdulillah. Jissa ini itu. Korek. Begitu bacana pun mator di kadang sareng enten. Hah? Koron. Ki rencana. Rencana coma. Tapè jhâ' mon adâ' kabbhi, jhâ' rencana, ya. Adâ' nyangop ghi'. Bâri' angèn. Toko pas angèn dâteng mendadak. Oh, adâ' telpon-telpon, deh. Na'-kana' tadâ' nelpon ghi'. Begitu bâdâ napè? Kan adâ' kèng tanya tuh. Gitu. Korek. Oke, gimana lanjut lu? Mangkat dulu, Bang. Bâdâ napa-napa, nanti langsung dihubungi begitu, ya. Dilanjut Pak Gedang, juga rekan yang lain. Saya tidak bisa melanjut, mendahului. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi. Ya, Wir, Wir. Oi. Wes, wes. Bârâ' dâjâ kok, ngonè'na korek. Durung, durung, Jan. Durung marè. Iyâ. Dulu, Cok. Aduh, ètajâ la, sè suris. Kabârâ' dâjâ sekarang. ta' bawa nanti itu. Begitu korek. Eh, ma' tajimmer. Tajimmer dong. Palang, palang, palang. Iyâ. Iyâ, dinah. Sabâ' jâdiyâ kan. Depan ka bârâ'. Dinah kèbâ'â dâ' iyâ. Yut, lanjut. Lanjut, lanjut. Ya, ajimmer terros ya, Stramek. Ètajâ' ghi' buru lanjut, ghulun. Yut, standby. Jam satu putaran, dong. Endi, Dang? Dang. Betul, dong. Dang. Kene, Bang, dong. Salam, Sandi. Sugadong, ngoca' Paman, pèng ko' ta' nyaot. Paman Sugadong. Cè' la toron Sugadong, la ta' kacapo'. Oh, sing adâ'i. Begitu. Sing ajeng adâ'i, la ta' ajeng adâ'i. Aduh, ya Allah. Apa balik lagi? Ayo, udah Sandi ya. Ih, terbatas. Ya, Lok. Apa, San? Long yagi. 13 elemen. 10. Iyâ, anu napa? Balon. Anu na balon ko. Bara malem aè telpon dâmma, yâ. Yâ, adâ' tompo' malemma, èdhugghân. Yâ. Maso' sogeng malemma, bâ'na satèya anu. Yâ, dina marèna. Marèna telponna. Yâ, dina marèna telponna. Odi' èra pesawat dârâ, yâ. Yâ, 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 lah. Yâ, yâ. Sistem balon, bâ'na, yâ, ra, yâ, iyâ, San. Ono yâ, ghi. Bâdâ balonna, bâdâ kothagghâ. Jemperra berapa meter? Jemperra. Tuh. Bânnè anu, bânnè sistem sambunganna langsung, sobâna. Kan mon tao jârèya bâ'na aslina apa anona? Apa? Duh, toro'. Sè bârângkon sapa jâ bârângkon? Aslina parangkayan, ya. Bânnè sè gasdân, bânnè. Tuh. Mon èsabâ' è dâlem, è dâlem jârèya tamba tajem, san. Mon sopamana èsabâ' è dâlem padâ è dâlem, jârèya tamba tajem. Coma mon bânnè sistem balon, mon bânnè sistem balon biyasana è dâlem, è dâlem. Mon sistem balon, entah itu balon dari jumper, entah balon itu dari kabel, entah balon itu kotak, sistem gain-nya ro. Sistem loading rèken apa. Jârèya lowar dâlem. Ta' èsabâ' è kanan, è kanan, è kacèr, è kacèr, gitu. Mon pèra' bâ'na langsung sistem tubing, otabâ sistem inner, jârèya è dâlem, è dâlem, san. Ya, mon ca'na bâ'na nyamanan è lowar dâlem, ya ta' masalah. Mon nyamanan, gitu. Coma lebbi lèbâr. Ta' lebbi runcing, wah. Ta' fokus. Mon tajem rèya kan mèrèng sakonè' èlang, mèrèng sakonè' èlang. Mon ta' kecuali lakar fokus ongghu buru. Jârèya pèra' anona. Perbeda'anna. Begitu, dan 10 ya, misalnya 13 ya. Apa, anu, ètogel apa lah? Biasana mon Asmaul Husna rè 99. Nah, jhâlâne bâ'na jhâlân. Tadi men keton merengis. Acara pesawat la selamari acara. Men Gus Krap. Rotator apa, San? Bânnè sistem konslet, San. Tuh, ground, coma sè makonslet ro kan tubing. Inner, terus sè makonslet, istilah. Penyesuaian naruh kertas ka bâbâr. Tan di KR 600, Wan. 900 sè dhiyâ bâdâ. Enggak nunduk. Coba, enta bârâmpa. Tuh, bâdâ rèng parlo. Tuh, kanca wa parlo. Mon ko' ghâbây apa? Ta' kellar, kèrè mellèya roteter. Mellè kabellâ bilâ ta' kellar. Tuh kan, jhâ' mè' pola, wah. Mè' rapa'. Sè soro nyarèyaghi. Yâ, pèra' soro nyarèyaghi, pèra'. Mè' pola mè' cocok. Ta' apa-apa, kan. Tekala ta' cocok. Pokokna ta' begitu sara, wah. Yâ, endâ' pèddhel. Endâ' pèddhel, yâ, patabâr, Nyok. MA 303 bisa nganondu bâdâ dinna' maghi 2,5 juta. Aduh. N. Ana dâggi'ân. Yâ, cengkalla orèng, dah. Iyâ, iyâ, San. Rasulullah, San. Iyâ, jârèya la pokokna bâ'na. Misalla anyamanan luar dâlem, yâ ta' masalah. Ta' sala, kita sakadhâng kan orèng, "Boh, arèya mè' bâdâ luar dâlem." Arèya mè' bâdâ dâlemma kabbhi, mè' bâdâ luarra kabbhi. Sè penting kerjana, kan. Kerja cuma bhidhâna rowa antara tajem moso lebar, gitu, kan. Fokus moso jhâ', gitu. Iyâ la padâna senter rowa la. Mesti pangara. Senter èpasang rasana moso ta' ngangghuy rasa. Rasa manis, rasa cèlo', gitu. Enti. Bâ iyâ ta' masalah, kan. Orèng rèya tidak tahu, jangan malu bertanya, kan. Bâdâ iyâ, dinna' atanya pèra' pas marota pèra'. Nyamana Jai, tao, kennal. Ghi' kennal la. Jai la marè la. Èjhuwâlna kulkas. Jâ'ân. Nah, ta' dântè' aja, Rasan. Enta' èojâ bârâ, wa. Ya wes, silakan. Apa, Jai? Ya, mè' bârâng sè cè' bhutana rowa ra, lajuwân. Masih berfungsi, kompasnya masih jalan, lampunya masih nyala. BMA 303 begitu. Marèna, Jai. Mènta bârâmpa, Jai? Ya, aja-aja jârèya dâ' iyâ, ta'? Enjâ', maksudnya kan pèra' atanya engko'. Engko' kan bisa abâlâ. Enjâ' ta' abâlâ koaksial. Asal la pèra' 50.000, 100.000. Caca leddhu' kapo. Yâ bâdâ bâdâna, Jai. Nga' rowa. Bârâmma? Mon enga' sè buru, ta' osa abelli, jâ'. Bâdâ, engka' labân gheddhi. Cè' matè mano, Bân? Jhughâ'aghi, Bân. Iyâ, engko' dhibi'. Jârèya apolong bân JVC. JVC bâdâ è budi wae kotak. Bân Vigo ro. Kèng la èkakana mon Vigo na jârèya. La èkakana apa? Rong-corong ro la tadâ', Pak. Anu, na, telubângnga, tapè odi'. Saè, èkosake leng-lengngan jangkon bâdâ. Engko' ta' aghâjâ', alaihim bâdâ. Bân bâ'na rè poran apa? Mon rembhâk-rembhâk rè sèpa', mon ka bâ'na rè parcajâ engko'. Kèng padi-budina matè kahe'. Enjâ', engko'. Engko' aghâdhi', Pa', satalam, satalam. Sapa sè mèlè, iyâ, pakalowar bân talam, adâ' iyâ. Sapa toto, toto. Aterraghi pedal kok katoto polana. Iyâ, mon orèng ahli rè bilâ la ngoca' BMA 303 rè pastè tao la jâ' ghâmbhâr macan, jâ' bânnè rèng Indonesia sè aghâbây dâ. Iyâ la, mè' bâdâ rèng bhuto BMA 303 jhâ' dhibi'. Begitu nyaman ol-siolan. Korang onga' aèt onga', korang nondhu' aèt nondhu'. Apa polè sè kangan kaca rè jhât la ahlina. Iyâ la lanjut ko' jârèya. Bâ, mon anu engko' entar ka Toto, noro' apa? Bilâ entar ka Toto? Yâ tao Toto ghi' telponna ghi' nan. Ngeterraghina Venal, yâ. Iyâ, mara ko' ngambâi lorong lao' malè tao sadâ' dâjâ. Iyâ, mon ta' ngo'-ngo'na. Ah, iyâ, ento sè dinna' begitu. Ta' lè, ta' bisa, jâ'. Ta' bisa satèya. È dâjâna Toto ètembuk. Oh, ta' bisa. Yè, mon Bang Jai èajhâk, mon engko' ta' èajhâk, makhluk ra. Ghântè! Duh, ngajhâghâ wa' lopa', yâ, napa, yâ? Yâ, padahal triplek jârèya, Jai. Ghulâ mata kerja kajhâk kata jârèya, Jai. Entar ka bâ'ân? Iyâ, mara èantosa. Bâdâ ma ronggi, Rai? Bâdâ. Arebbhân ghi' ngalong ronggi, ko' majâlân aèng malè ghellâ' nadâ' aèng tatangghâ, dhikon, yâ. Mara. Bâdâ. Ngocèkaghi cambâ mata, kita andi' jhuko' ko'. Oh, yâ, urusan jhuko' dhu apa? Mè' èmo'. Sebetulnya saja jârèya la kella. Lanjut, kah? Ko' nyarè ma ronggi, enjâ' kita masa enjâ' dâ' bârâ. Entar kon Toto ongghu, Bân Tom. Tao, Toto apa bâdâ, Bân, jâ' ngeterraghina Venal, yâ. Oh, iyâ. Lanjutlah, Sobang Jai. Ko' ghi' ta' masa tana'. Ambu dâ'enna', Tom. Insyaallah, ta' jhânjhiyâ. Endâ' bârâ'. Nyèpèra. Tako' Toto'en tadâ'. Toto' polana sibuk orèng. Ngeterraghi anu, mènta Venal, Toto' ra mènta Venal, deh. Bâdâ Venal, yâ. Karè 20, tapè karè 20 watt. Noro' nè' binè'. Ollè noro', Can. Bâdâ remma, èkonè'ana apa? Èterraghi ra, Venal la. Venal la èkonè'ana apa èterraghi? Enjâ'. Bâ'na ka Sumenep apa? Iyâ la. Dhâddhi ta' osa dâ' bârâ' ko'. Ta' osa ka bârâ'. Bâ iyâ enjâ', mon bâ'en ta' bâdâ è roma. Iyâ, pola mè' kencang kok ka bârâ' dhâggi'ânna. Oh, iyâ, iyâ. Bâdâ è roma, Ki. Sore bâdâ acara, kok, iyâ. Apa ngesson? Iyâ, bâdâ acara laèn. Oh, iyalah. Yut. Iyâ, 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 iyâ. Iyalah, iyalah. Iyâ, iyâ, iyâ. Yut. Bâdâ, Nen. Ta' dâ-madâ, Nen. Malèntara bâ'na, Nen. Ajâk, Bang Jai. Bâ'na dâssa'. Akemmo apa bâ'na, Nen? Noro', jâro' noro'. Apa mon noro' iyâ? Anu, bâdâ orèng aberri' cookies. Adâ' kèla. Ta' mèlo, bân. Lanjut, Tom. Jârèya bâdâ sapa? Mon ambu, iyâ ta' arapa la. Bâdâ ta' jhâlânan ko'. Mèlo korsè. Yut. Gila. Mèlo korsè. Noro' ta' mèlo korsè. Yo. Panja. Enggak ada, Pak, aterraghi. Ah, bâdâ kèyan, bâdâ kèyan. Enggak ada, Pak, aterraghi. Ah, ngangghuy sè kènè', nyoba sè kènè'. Adhu, woi. Jadi, ghibâ molaè ka tèmor mon malem. Ghu-lagghu ta' sandar ka bârâ', ngodhi'na tèmor, Pa. Nyaman, nyaman ngodhi', Gun. Bânnè nyaman neggu' can kèyaè buru. Adhu. Sè ngartè'èn. Alem nemmo susu molaè dhi parèndowan ka Gendhing. Nyarè toko tinroman tadâ', iyâ dinah para ta' nemmo susu, pokok bâdâ ghulâna susu, dhin bâ'en nèko, Jan. Palang, yâ. Campor, Pak. Gara-gara nyaman. STV. Ta' nemmo susu. Adâ' ta' bâgi noro', Bang. Kun ta' bisa, Jan, luar sè takunci, Bang. Adâ' tanya ka arè malem, Mak. Luar èghi', yâ, èko, Jan, kabâlâ, yâ, Jan, Bu. Yâ, ta' patè tao, yâ, asllina kèng kun mon anu, èko, Jan, yâ. Yâ, dinah, mè' kateppan bânnya' kancana, èko. Mè' nyaman molong è mana, è mana, yâ, dinah, luar èghi'. Yâ, marè dâpa' rè bârin ka sana, èko, Jan, gheddhi. Ini, ya, molaè dhuhur sampè' isya. Iyâ, adhu, sana adhu kabellâ, tana tanya ka Pak Hajinya itu juga sè bârâ'. Adhu ta' andi' ku jana, balang dina. Sabâ, bukka' ghâllu baterena iku, bândhâ akun. Bâdâ sini, ri' bârin, gheddhi. Terros ghâllu. Mon kèna'-kèna' bârâ' bisa Mekkasan. Mon kèna'-kèna' bârâ' bisa. Napè bânnè toto', bânnè. Sapa kèna' Mekkasan sabbhân bâgi bulâ. Siap program di komputer. Ngangghuy laptop lah. Kèng kalopèk nyaman bulâ ghi' na'-kana' Mekkasan, cè' sapa? Iyâ, iyâ, mangkana harus maso', Jan. Mangkana kan itu, bâdân sabbhân kadhâng, cè' muncul napa, manapa, Jan, itu. Itu sudah bâdâ gara-gara, Jan, alasannya kan, kabâlâ bân sè pengisian, sudah sempurna, tapè bâdâ sè ta' tampil, Jan, ya. Kan ta' tampil, udah kosong, kosong, tapi kemudian kosong, saya boleh ada akun. Iyâ, nampa bukka' ka anu, ko jân ka kabel data, iku. Yâ, kan sè anu itu kabel data, na tadâ' kabbhi. Polana agak jarang jân mon nga' itu. Iki antina kèng iyosaghi mo bân kacca. Iyâ, dina yang tasè ko bân dâ' gheddhi. Dina mo ghun ghâniko cè' mo-èmo. Bulâ tanya kacca ghi' mon bisa lewat komputer, lewat laptop. Bilâ-bilâ. Yang boleh si bonto kian. Mon ghun carana program, carana aghâbây RPU, cè' nyaman nga' nèko, Mas. Iyâ, itu mah ya ketahui, bilâ motor channel berapa itu maso'. Masalah jân sè lengkap. Enga' HP ghâllu. Nama siapa mau ditampilkan sebagai nama atau nomor. Karena itu dua-duanya tinggal pilih. Paham masalah itunya. Begitu, cuma errornya itu. Jhâ' ètos-ètos malem. Bâri' Pak Adinya itu bâdâ è romana Toto. Tanya'aghi ghi' mè' andi' anu, adâ' jhât buru ka Toto saya, èko jhân. Itu tatap muka di sana hari Surian. Ngèbâ, anu, 6R, kena bainalnya gede. Hah? Ada jakawatnya kan? Ini. Takut kena diajib lagi. Bânnè maksodda ghâruwa, mon ta' lewat komputer, ta' bisa, masalah ta' bisa mokka' menu. Mon ka RPU nga' nèko nyamana, ta' osa tao ka selisih. Pokok tao ka TX RX-nya nga' ghânèka, Gun. Mon transmit kan TX berapa, RX-nya berapa. Marè mon tadâ' ko selisih ko napè-napè adâ'. Cè' Gun nga' ghânèka, Pak. Pas langsung ka, anu, kan mon sè biyasa, sè direct kan kodhu padâ TX RX-nya. Mon RPU ta' padâ, tao ka TX RX-nya, tao sama padâ remma polè, langsung. Lobor la baterena la. Nepol, Ki. Iyâ, jhâ' sala, bola. Ah, gitu, iyâ, masalah itu, nah, iyâ. Engko' mola ta' tampil itu. Pas marèna itu, mon sudah RX, TX marè, kan tinggal ngasih nama, lain tempat, kan. Begitu, jhân sè anu, nah, bâdâ direktor, bân apa itu, bâdâ situ. Demikian, iyâ, la karo teppa', mangkana kan na'-kana' ta' andi' kabel itu. Sè menuju itu kan mokka' baterai, langsung dimasukkan. Kabel itu sè tadâ'. Yang menuju laptop dâggi', kemudian menu membuka di sana. Dirubah di sana, dihapus total dulu katanya. Yang biasa kerja sudah ngasih info. Baru itu, jhân. Bilâ anu marè lega carètana itu sella'. Anggep ta' nèngghuli, dhâddhi. Padahal tadâ' essèna sakalèn ghânèka, ko, asal mon ngoca' kèng sella'. Kan anu anyar ghânèka, ko, sè ta' èangghuy sakalèn ghânèka, ko. Aèng mellè tello'an bâgiyânna dhi' bulâ, Rismadi, pas Carèka. Gitu. Mon ngoca' sella' ngeheng nga' HP, enten tidak masuk akal, karena tadâ' essèna maksodda ghulâ. Goreng, jhâreng èangghuy jhâ' ghun essèna. Sè RW anyar, Tangkolo, mungkin ca-kanca itu warnanya bâ', terus sè 639, pas sè 710, otabâna 7 itu, 371. Itu 8, 28. Yang lainnya ghi' tadâ'. Iyâ, 620. Cuman itu mon èbâsa bâ', maksudnya itu ta' tampil, cuman itu saja. Mungkin terprogram beberapa channel. Bâdâ sè menginformasikan enga' itu, ta' tao jâ' bâdâ è mana. Sesuai kode aksesnya. Karena dia ngoca' la kar TX bân RX-nya sudah diisi, tapi ta' tampil. Tapi mon parèksa è dâlem itu ada. Ya, mungkin èberri' tempat beberapa channel biar tidak terprogram lagi. Bâdâ sè ngoca' nga' itu, ta' tao saya kok bân ya. Demikian, karena kalau diperiksa di dalam itu ada, cuman nggak tampil setelah dikembalikan sebelumnya. Begitu, ente ma' ngoca' bâdâ è roma Buru Timur situ. Maksudnya di mana sekarang? Mon sè ngangghuy antena tas kan bâdâ bârâ' è pabhâjânganna mosolla. Dhâddhi sè Motorola èghibâ ka kamar è tèmor maksodda. Ka dâlem ka tèdungan. Paham? Iyâ, ndak, yang sing jalan-jalanan. Paham masalah itu. Yang jhât pernah ngèdingngaghi, ontek buru tèmor. Ngèding-ngèdingngaghi bhender kan, onèng jhâu. Palang orèng iku bhender. Kontak. Juwâl aja. Kontak juwâl aja. Pola bâdâ sè bhuto. Nyaman ghi, Bapa', ka Pak Aladin lakar korang. Ta' kèra endâ' mon ka Cèna, mon Aladin. Mon tandhâ jâ' ghun èbâghi orèng. Tao. Iyâ, mè' andi' rejhekkè bân, iyâ. Iyâ, sè penting la marè bekkas, iyâ, bâdâ pahala. Dinar ghânèka arowa la tawar-menawar. Tao mè' ta' kèdhing bân ma' ta' nyaot, iyâ. Din, ala, Din. Ta' dâpa' palèng nang di'. Jhâ' ngangghuy sè sakèlan, Di', ta' bâdâ è roma tèmor jhân ghâdhi. Tao. Begituan, jhâ' nyaman è dâna' polana. Nyaman dâna'. Laèn. Laèn konteker, wah. Sakèlan bâdân sè 10 meter tengnga, Di'. Perbandingannya antena ghâdhi. Oh, iyâ, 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 iyâ. Korè, berarti tèngghiyân bân tang endi' rajâ mon la tekka anten sakèlan, yâ? Iyâ, ngoca' ro. Jhâ' sèngan ngèdhing ro ngoca'. Pamit taporopan bapa', mon ghun bân tang endi' bân tante Eko, wah. Iyâ, bân nga' tang endi' rèya, la. Tanto tang endi' bân din bân rè bur-cambur dâ' iyâ. Artèna jhâ' sènga èpapolong, sè kemma'an jhâ' tang endi' kowa, Pak, ghâdhi. Ko' mellèya kèya paghi' bilâ dhâddhi kalèbun. Ko' acalon kalèbun ko', Wan. Dinah ko' nora' ko'. Nora' ko', poko'na bâdâ roko' endi' ta' la padâ bhâi. Iyâ, terro mellè anten jârèya ko'. Iyâ. Tekka' bânnè anten, ta' arapa mellè anten. Padâ bhâi. Ya Allah. Iyâ, mon ta' dhâddhi kalèbun bilâ jârèya jhâ' la ko' ta' cokop ka bujâ mèjhâna kanan. Sè andi'â pèssè bâk pèndhâ ro, èterro mellèya sè bâk larang kontek dâ' ro. Tao, iyâ, iyâ. Iyâ, padâ bhâi rè. Iyâ, mon karep jhâ' la karè, iyâ. Kèng ghun bilâ kèr-pèkkèr, abit èrèm-rèm dhibi'. Dinah, jhâ' iyâ kèdhing iyâ na'-kana' dinah ghâllu pola ghu-lagghu andi' kajân. Ghâdhi. Tapè sapa sè mèlèya ko' mon acalon kalèbun, yâ? Tanya'aghi kadâ' jhâlânè ghâllu jârèya. Mon ta' jhâlânè ghâllu, can sè anu, polè ghun ollè samènggu, satengnga bulân, wah, dâptara. Kadhâng satengnga taon rogi ta' payu. Iyâ, jârèya ko' èkèr-pèkkèr. Ghi' pas adâ' sè mèlè. Iyâ, engko' èdhing carèta bân polè ma'-semma' rè ghâllu. Ana ladin lambâ', karè-karè 3 taon rajâ la marè abhâghâ, èlang la ghâ' romana. Binè dâmma, kadhâng bâdâ è lem addhungan, ngarowa polana ra ghâllu. Arè sè la marè kajhâlânan, mon ladin, iyâ ta' tao mon bân mè' bâdâ sè ceppet. Satengnga bulân bân adâptar mè' langsung. Karomo' lala', ghâllu ra mè' padâna rowa, ghâdhi. Ya Allah. Adâ', ta' dâteng terros dâ' iyâ. Paya palèng. Iyâ la tèngghu ra. Jhâ' RPO-na wa' jhâ' ngoca' la ka Pak Tijo, mè' la ka Pak Tijo. Inelnya jhâ' la, apana polè transistoran ro? Bagian regulator. La mala. Persamaannya can padâ bân 13.007. Ko' ghun la nyambung la masa malem. Tiwah bâri' sè rajâ'ân wattnya. Kèng la standby ro, kèng ghun la diinformasikan ko' dâ' iyâ mon bâdâ. Ghun masalah regulator. La bângal lagi, 24,5, rassana lebbi, thank you, atè ghun ko' ghun ghâdhi. Mon ghun regulator, ta' soro ngonè dâ' enna', mon ghun regulator TV kowa. Ka Pak Tejo. Iyâ, jhâ' bârâsana din lampu ro, jhân ghun barangnya, maksudnya, iyâ, watta kan bâdâ sè tèngghi ghi' tekka' sè kènè'. Ibarat, mon bâ'na la paham, ibarat din Goldstar sè baru, kan padâ ro, din Belebbek, kan nè'-kènè', tapè wattnya kan padâ bân sè rajâ, dhâddhi. Iyâ, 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 jhâreng ampere, ampere. Ampere sepeda, iyâ, maksudnya anunya ro. Iyâ, mon 60 ro kan macem ro. Mon din LG 60, tapè mon din sakalèkoran 60,5, begitu. Begitu. Enjâ' mon lagi jhâ' nemmowa regulator sajân din monitor, din komputer ro, din monitor ro. Aro kobâsa, Pak. Korek, iyâ, engko' RWO, maksud regulator, anu, apa lèng, power supply-na, Pak, dâ' iyâ. La malem ro, malem, la kultungan. Bân sapa'an bân Ferry Arbania. Ngèng-tongèngan bân Ayi kalabân begitu dongèng-dongèng masalah jârèya, iyâ, Ferry, tanya'aghi mè' andi'. Begitu. Iyâ, can ko' padâ sè can bân mungkin final di TV, tadâ' kacau can. Sè tèngghiyân wata, bâdâ pagghun panemmowan. Kor angsalkan padâ abu 6 moso 13.007. Yang jelas itu padâna 24,98, sè bârâmpa 30 bârâmpa rèya rowa. La padâ bân rowa. Begitu, wah, tambah dingin kan. Ampere setrum tetap ghâllu, ampere tambah tèngghi. Dhâggi' mungkin yang gue review-na mè' tambah kuat. Sè mungkin di' bâri'in final rowa mungkin sajân tèngghi, coba patèngghi'in. Sedangkan regulatornya kurang mampu, mangkana wah lettè'. Kan ngaruh, ghun. Jâ' final kadhâng locot TV, can. Gede. Begitu. Ana' yang gue terafu, gue. Ampernya ngala' yang besar, ta' pagghun serra'an terafu korek. Ya, ta' tao ta' stabil, ya, palèng pun lebih banyak mempergunakan stabil power supply. Seharusnya remote kontak kan harus pas, ta' ollè naik turun. Begitu, ya, la padâ bân di TV. Mon terafuan di sakonè' banyak, mon ta' lengkap stabil kan bisa toron. Ketika malem bâdâ penurunan, ketika siang dhâggi' setrum utuh kan naik. Tako' ngarowa sè mungkin. Begituan, adâ' orèng lah. Mon ngalè la ngalè, ta' arapa jâ'. Begitu, mon ngalè la ngalè, adâ' la ta' mèlo orèng lah. Ayo, ngalè ka sè ramèyan, ta' arapa. Olè-olè maksud mat gede. Bâbân ngellas motor polè, sedikit. Enjâ', ghi' bârâmpa'an, ya, anu. Ghi' bârâmpa'an bu-ambu. Jhâreng ghunana, wah, sasèjjhâ, api ta' nyèk-rènyèk ghellâ'. Dibâri' dipotong, diganti siko yang lainnya, sè bâk tebbhellân. Ngarowa sè beddhu kan, dâ', wah. Ta' bisa, jâ'. Dinah la tèka bâ' bânnè dhâddhi, ya. Sè pagghun jân sè anu nolorong. Enjâ', ta' bânnè kèng cè' tako' nèddhâ ka romana bâ'na. Ta' kèra bentong, polana kala bambu bân rembât. Ta' sa'-kasa' ko' ghun bâdâ tadâ' orèng, wah, toju' ya, dan TV-na kan ta' ghun nèngghu ko'. Gede. Itu, iyâ, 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 iyâ. Jâ' jâ' ta' andi' aèng cellep kanan, ro, polana, Wan. Terro andi' aèng cellep. Iyâ. Adâ' ya mènta ka bârâjâna, kok la terro aèng cellep, ro, kan satèya osom cè' panas soro, anu. Mènta ka bârâjâna, dâ' iyâ. Begitu, iyâ, iyâ, la dinah bilâ sè anu, dâ' iyâ. Bilâ sè sempat. Nah, ro, iyâ, jhâlân-jhâlân mon ngalèya, ko' ghi' bâdâ lakona, ko'. Nabângnga dhâggi'. Iyâ, iyâ, enjâ' ta' ollè nyaman, ro, ghâllu dinna'-dinna' rè la seppè. Dhâddhi karè sè apo-sapo bhujângan, sè mon la bersè, marè dina'aghi, yâ. Dhâddhi nyaman ngangghuy polè lagghu' mon bersè. Begituan, ghi' nèbâ temmo bâdâ Pak Saptam, apa, Pak, ghighirân, ghun. Begitu, yâ, iyâlah, ayo bersamaan. Dhu, Pak Ladin. Ghi' mon molè ka roma bârâ' nèlang ontek polè. Ghi' bâdâ matè mora. Dinah, pas samporna ghâllu matè mora. Mè' bâdâ ghu'-ghânggu' tok-totok ghâllu. Dâpa' ka mabârâ' dhâggi' malè nyam-nyam ngronyam dilanjut tekan standby jârèya.